magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Uya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegema inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyika ntigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurubindo kurume kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nsoko TV uboroso bumugusi umuruburi kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu Eye Nsoko TV uboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko ya bono. Buya kegema inde aso twanzira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyika ntigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani. Raila puppet or ODM lepo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM
secretary general ya rogo saini kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bware gusirwa noboremi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko pomocha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetromborobelyo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bomugusi yekoro yeito imeye nsoko nsoko yekoro yeito imeye nsoko nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero nsoko eye Nensoko TV oboroso bomugusi Tumugiriya bwigita seni ya Nsoko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwabokiribya wachakiro ko yarigania asemero bya bwiritko itko rya rero tugotebanya sa TVT Thursday kigakito kwenyuriye bintu bya kuruwa kinga kicyamagega abange bayino mabere mogo tunyuri nabo igolitko rya rero mwanci tumugiriya ntagituranga inyuri nga ningi keria ekia onyote kuruwa matukama igarando igwetenga onyengiri kwabwate kingaki ango kwanyara nande ko gukora gose gukirania kore no mwanci tumugiriya nani kwenyolinga twachakire eunusweri yande yo gwikirania omwako yo 2026 tarasoma ko 2027 mwanjito murigeria twachaka rero nitagikia kabire ritkurigoro twachagite igonga kagite annoncia sole katwatebetenga tutware merobirio kera ritko tware gento kirio taite gwikirania kagwasokiro mwanjito murigeria kara mwakiro munguru ngambiye mona siritskolinya na twatebete nande kwatebyo munguru nga egento kirinta gitenge ikirania bono nasokiri kurase nyumba yane boigo ekero begete gento kirio taite gwikirania mwanjito murigeria nigo gwetuma elio nyare ko gwikirania eganga yago asobogi mabwago na bera baye no moibori aino mwana fonse aino mokole mirimo annoncia sole
kole ndi byansto batebanga wikatunya to gwetoma chinga kimune chiga iri na yerendeka yatigairiro no isumwaka matukande kwa nyoldinga tureikira ni gintu kiri gwatagete gukora asemetinye 5 no mubona yatige nande 5 no mo okonyara ko wikira ni ganga yago mwanchi tumurigira samugima wigonga konyoria vokanane tunyare togwetoma emambia ya bono na birabenga kwa bokire kurasinse mu kirecha Nyamira county ya Kisii chisemo au mwanjito murigira ikinyoro kyago litiko lya rero nabogonte bigento kiria okonyora matukamagega egwetonyangiri kwa twara chingaki anga kwanyara ko wikirania namba ite studio ngere 07886663 078 marakabiri 6 maragatano na 39 namba yo moiro mwanjito murigira chinga chiribogongo gotebinga kero kwigurerio gieri ase nyumba yawo nigo kubanyanga chinga kichiria chokoboka na guchaka kuyarigania irinyare ko wikirana soko lemirimo yago na berabe boigo kwa rura semirimo yago mwanjito murigiria togoteba twensi na batuma wikatunyare to wikirania eganga ya itasa magmaito ni maitaboro kwa boigo mbagendete kwirana sikuru chiabo chinga kibachi tasomo tumokomoke ngagetengo mwanjito murigiria no gendete ko barigani gago no gendete boigo kuba kwanira twatebanga kabakwirana nende tayituko mu chandoli we sikuru ko yaigonga onye kola barumo mwanjito murigira karaba kwanera eri banyari bagutwara chimwa chingia na banyari bagwikirania ganga yagasama gimabo kurende emambi yabono tigana mention bari basoira somoro biritu bwensoko wakire aigando ti good morning Diana na Innocent kirandeni seke omosorwe sukura na Kuru City Salams Club wikaga chiwa sobo niko ndani ya ensoko bwakire TBT Thursday kirandeni skarante bintu kirinyorete amatukari ya magegagaiga ande kwari gutwara chinga kinani na kwari kogekora Estombaki kuro abonya koni tombe awotebano wali miyomoro biro mpaka omwero ensoko TBT Thursday mofatkausi kuro aruanka kiamba oteba nwali miyomoro biro mpaka omwero kontebin kwa ni fan sponsor ensoko TV nabaigo abarali amansi omanchito murigere gonga announce sori wa kwaniwe nabaigo abana baski baso kuro doha Katari agoteba TBT Thursday chisema wateba tsobo nyamasibi pamoja ensoko bwakire Diana na Innocent Nyango Salomo Nyoni oyokorokwa Sali Sheira Kemto Yulemba Hirari Mosioma Krandenis Fini Sanganyi Lamekyobu Banyarombe aoteba bonsi basoimi omorobiro nande batwale litsuko ligia bana basi yaro karangi yoli nande TBT kwa bere gukunyurira kinande litsuko lyali ontaitoranga yoli TBT yago enengo yobo kimalere ndo chino ali miyomorobiro atebe nongo yobo kima kesi badaye kitutu masaba Magombo town kwani abantu ba Magombo gago batengana mbaira makwani mambi yabono nabaigo chinsemo chiria chiesani enseme yonsi abantu babu sabaro manchito Mulgeria nabakwani mambi yabono ndo chaote bachuri tontune Vaniske Mtobi waka first lady mama yao dine nyaboke makawati nyangaresi chingeru chaborabu omegora wa Kinami Sine Kanyanga Ansoragori Jackson Nyakia ya Jonathan Rogito Keva Sonibosire Vincent Momanyi Keva Tuya Osababu Hirari Mosioma otebanga bonsi basoime omorobero omwanjito omorigereria waiga oteba Madam Pauline Mura atebanga good morning ensoko bwakire good morning to you madam boigondo chigaiga Manduko Stanil nera otebanga nwali mi omorobero wika omoyo Eminto biriago tebo manchito murigeria wikande ngo somere kuri ndondoche nebinga gukwarera wikande mbisoma manchito murigeria tonyare tokwemanya asobagari gonga emambi yabona no sia soro manchito murigeria bokubeke kerengero kyago usujumbe yago asena mbe yetu studio ya 07886663 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moero tusangina imambi yabono wigonyora sensemo yaito ya YouTube no tore mambi yabono bunensoko bwa kiro murobene soko bwa kiro manchito murigeria nabakunyara kugusangana into bwa sense media Facebook no gotonyara semtanda yaito Innocent Nyango naboigo Diana ndemo manchito murigeria nyari kugusangana into kera gwikire gago nabakunyara kugotoye follow naboiga se ensoko digital mambi yabono manchito murigeria awai kiregari nabakunyara kugotubwati asogoto follow wekense media kwanga YouTube naragwa kore subscription erikwanyara gukwego kene mero beta seta singitu gen Soko TV igonga emambi abono manchito muriye namange tubate emambi abono tuchutwara mugeni to oyo iranyara kagusangana itu emambi yabono igonga announce sore chinga kichirito batebanga eriyogiria goli nyare rikwigwe kana mbono manchito murigeria nabegonto atebanga okero mu Kenya
ebe no mwana inchi kurase county ya Kisii county ya Mira wikomanyenga ningi keria tugukwanira mwanchi tomolgeria nande ninki kegendete kwene kiwa gwitira segeta sengi tugen Soko TV kiara nigo tukumanya ibona bigendete wateka kurwa chinsemo na ikonyara gukwemanya mwanchi tomolgeria bagondoche bosire kurwa chinsemo chiria charo isambu agoteba nali miyomoro mpaka omoyo Porens kurwa chinsemo chiria chiamaseno ateba nali miyomoro Soko bwakire nkwaneli Innocent Onyango nabaigo fans bonsi ben Soko TV Innocent wakwaniwe ngokwaniara mwanchi tomolgeria nabaigo ateba fans bonsi ben Soko TV basoye mi ya Soko TV bana basa ateba Soko neyemo bunda butambe kirandi Dennis ateba Soko bwakire buna butambe mwanchi tomolgeria gonga emambe yabono na otebinga kakwa iwulerio gieri na nderi tukulia leo tokera totebanga Activity Thursday nechinga china tukwalia na somoro biri tuben Soko bwakire ndochikunya tugusanga nayo sobwagaro mwanchi tomolgeria chinga kechi nechinga chirie kerengero kyawe kunyarage kwigwekana nerio giriago lya bari kwigwekana mwanchi tomolgeria wetera same tando yaitu na boga sena baito iyo kunyara kuwake simi boga kwabeka ekerengero kyago kurende ndoche chinga kichogo kumanya lya gendete kwene kiwo mwanchi tomolgeria chekire ndaitinande turaswa sensemo ya maya turakumanyinga gwikira boniga ninkirikende takwene kiwa kurwa chinsemo honga twiranira sitaikeyemo tunyatukwirani mwanchi tomolgeria turamanya nyanga ninki kende takwene kiwa Eye nen Soko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies
in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene king'angwe esomya oregekoro kyomugusi wetiro murobiryo bw'igekoro gyaito hasi tokumera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika iligo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa n'oburimi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe bukumirana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko omocha eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Tomurigeria asentunde ya kabere nande nigo twiranire tunyara to kumanya gati yagendete kwene kiwa kurwa chinsemo higonga anuncia sole nande tubeka maisomo nchito murigeria tunyara to kumanya kurwa ase county ya Kisii ne county ya Nyamira manchito murigeria nyare go kwemanya kunene oyo mito Innocent tiarago kwani manchito murigeria mambia bono tumeuchaka kugendera yake mu mancho murigeria sema mbia bono tongo mwocho chidayana ngakikwagukire tongo nogo ya Innocent na bokebia lakini entondo che Nairobi abukendo mborakea Nairobi mboliko kya no bunge bole sana watairi murigeria linga lero ntubwa to mubunge bwensemo ya bumachoge bora bwo kurukunga omweshimiwa engineer
atebia ro murigeria ngantu bwa tomogeni lakini sauri kwa mokwanire tigo murigeria manyenga mugeni gochari mwachumurigeria nimona sobereta sema bia bono na gokwani masugo mugusio minto otokegore ase county ya Nyamira na boigo otokegore se county ya Kisii muchoyo Nairobi se togote banero ni county ere chi county chirichioncho kana ine county etogenda chinsemo chiria chi county ya Kiambu orwabwoso ya Machakos osoya chinsemo ya Kajiado baroro bali chinsemo cha Murang'a Narok bali baroro ase mambia bono Naivasha ngogo kwaninga itongo mwochochi na ndenda gotebinga onyamangana karibya gwateba itongo noga yemambia bono nyasabe kiribusyo tuchikoba asobwa mo bateba nganti BT Thursday Diana gontebinga throwback Thursday ngo gotebinde megano ya magega na gotebe tiritukeli monga bantu bare koba bakonyora chibese gwetera gutware kerore abantu bare kwenda biligererie sekerore baronga kibakororekana mbwa tumugano ndo kabere ngo gotebe so ripo inyuire kerore anche ni chikote yo mugano ojomo na teti musani onantumere bicha kero twaninge skuru sauria bwatesi ante maito gutome bicha ye moyo ke go post 150 asese media WhatsApp agwagete bicha yago ataitago chachi ebese abuyari moiboli na 150 okay akire ne innocent bate akwara yeteire nara yeteire agitetia tora swa sense moya moya tora manyomo anchi murigeria tokwira na tumaya kubata no ene simi nerara tunyolinki akunyera koromagega biya bono sana sande sana manchito murigeria togo chaka bene aseritko ligoro nigaba bwatani bekyombe kya matatu akaskurwa asorongoro gusi bakorogwa no munyakirugo Samson Okongo bakortege karo aso omo bagani yo moime mu cyobo songo aiganirwa bakwanire tigoro yo bakorera bwabo nagoteba bunanigo baibiro no mugavana we county ya Kisii asiba musabeto mugavana yo we county ya Kisii Mosque Paul Simbarati anyariga kubegera chiabis cyabo nabego kubanyura asama baga yemeremo ngoro kwa Samson Okongo mose nigondo munyakiro gwa bakora emeremo bali bagoro matatu workers ase county ya Kisii lero otwabwa tomukutano ito no mugutano bwokole tomulembe no mugutano bwokubeka abantu baito bonsi tochamo bakira abantu abange nanengo berana lingambi yamone kyagara bakira abantu abange mono patagete tobege ntekemo matatu yabereke gutuma ya matuka amange n'abantu abange batari goto recognize nintwe togwakane bange nene nintu togotara satambe abantu bamatatu ekaraba mwire korari omorembe igo bakora lia satambe na indo mo conductor yomo okonyora ago operate n'abantu 14 buchimoino omo driver yomo ago operate n'abantu 11 abakepi nga tinda debere pass wada 67 ere wada 49 weikato sivu abantu baito egaseri babere bakora matuka mange e cooperative twayigoire matuka manga ere tara twanye igora nere ni place twaigwananire tobega shares na onde bwensi omurayore kwegweri ogiri omugusi atoke kale siko ya Kenya atoke kale siko ya Gusii atoke kale Gusii konya abantu ababe cooperative e cooperative egebwate tabantu abange mono una mumaete cooperative tebwate bekenyomba bonde bwensi e cooperative igebwate te kiroyo moito ese moye union union nigero asokwegera abantu baito eye nere koleta oboene bwa bakori emeremo eye nero ekoro king'andurando bamatatu kire serikali yote county mbuya mono twakero yote neta basikali be county mbuya mono na ande bono twancha kumonyoriga stage ekorokwa chiama shauri Jones tigachirigererigwe twateneta media na some officials baitoga togateba chi stage chirigererigwe chiri irigo stages pia furanto okonyara gwenye kana ntoragwea na ande togateba nga ekorogo kora pia furae kora kogo kora guchimoino ndotebe tinga opakie gari oikaranso chake guchatie simi kogo kora pia fura para igoro etwatebe tenga tolimitia mangana akoro kwa pia fura eparagati asengenjo Kisii ne county abageni abange bagocha abageni abanga bagweta bagenda Sirare bagenda Tanzania sobo abande baita bano Mapei na Migori
chigaba nanjira chiwe da chibwenta ko twa maskani to gadeba turusi gali para igoro abasikari bakeigo bagachiche rutie yemo yoka yani bakova si erutie yemo yoka ya keroka bagende matari mashauri ya junction patagere gotoko mashauri ya marana sindi judisi chaji chiroro para tigaba chirusioro ikiagera ntutagite kogende direction yori ogota members baitonga ingana inu beka bara igoro tutagite kogende direction yori okonyoria abasikari baitonga tigere chiruti chance bonsi bako bababe na inde tari bonsi bako babaya igogo nabasaba ng'ati gatubwatiri chikamo egere tung'useramo ndonare koboria gabana itontu anyete chikura asete yo turatame gochia abatumarite ng'antu n'abana bagabana kera rwete Nairobi tutwakorete twenge timu eri entangani yo gokora nere gas tugaservice kabana gwatombiri yogo turatoseria lakini gotenga inu n'abana bane ganya toama bagana intumake asene tutogotena toke bagino ene stage ya lintu bwata bangina bakwabusa tubwata bantaba bamba bagama keno ena intu chema ni tumwana mabagano ni 10 na intu atoeri bagambi Wanchumuligeli nande twiranire nigondo chegaiga dayano muganoro gare gukwana ngumukagirwa yo mobubu ibi nigaite twimambia igoro kero naba nyakinyoro abo babwa tobororo asichinsemo chianya biobo semo ya ogembo wasi yabo chitendere bunge ya machoge chache mega yogo toka senke yamo kagotema koiba musacho yo utaramanyekana ase elieta nigobono egotebekana abwate tuchingaki alegotema kurusie gas ase nyumbe ya mochingaki atemete koba kagwitama mwanchumuligeli tigatoigwe ningi kiabete kegokwanero litukoligoro chingaki abantu bagenderete gukurira gwetanga kurwa ase bikore byobosaria nigo litukolia rera bamenye kurwa ase kenyoro kya Nyamiobo ewodi abo chitendere ebunga yabo machoge chache abo babo atobororo bonge bamusagano mukagero bo ibigo ikagukwa chinsa kianda chemambia asabate ababona nigo bamusianya na senke yemo kagoikirania obosari obwo ase kenyoleke kya Nyamiobo twachande kirinyone ndo ntori gotiga isiko ndobwati ngoko otokori kinyona amagoko otogotuguta mugondo chinyoni chiali nalero tukubwalera baibe chinyomba isano ase eria ya mekenyora kemo igonto bwate abanya banenje bare very pita yasira bakora mana yaiga bono gwikira esto nyalinga mundu beso joto kana mana gasibune yaiga no komadu anjendete iyo abaibi aba banyera ko bagotse kenyoro bakatuoboire gotigana n'ibintu byito isiko everali twarorire cases yikinyinge kigwa beniga ase binyore byito okoiba pakachitabu kia maje bintu isiko abantu bagotiga bagoiberu gakoneke gekore ikyumukonyi bw'umugambi bwe sublocation iyo Peter Mogesa atepa buno mukagiro yo konyora ni garusiro mutungi we gasi ase nyombe yo chinga kibono konyora iranire kuya ebintu binde kerajo igora umufanya kazi yokokore gasi yororo oigwa kera mane chikoigwa oigore dirisha otungusa orore emeni gate yo moshimi gorenge geigwire kera nyore geigwire orora abantu bakunya kumurika etochi okiri kera kiri umuntu umunya kwa advance kuruari ojiyorenza ochicha oso anyumba nandi nimanyite ngabantu muntu utagocha so ikenyorukia ne maiga minus ata calibrates so nabwata abantu bagokorana barabwiye gasi Mogesa ni gateba buno mukagiro yo ni garinge amona bamwabo obaika gutama gutumie gari ye box eyo babwate omuroyo gamo kemba kuna gochicha igento nkia kaberare gocha kuja umubwatera ugesiri ngaka na gokura so ekerabe akuside alarm abana inji babo kachimbiro sana kiara na tebiria abantu bamintonga azinge njotwa ibeiru musururo beiru bwo ibiga kigwa chistima chiko nacho chinyomba chiko bunu chingoko chiko iru so abantu bane my community is very alert abantu kero bacha bamuikera egari eria arenge skari arenge probox ya tamachimbero njaigwekane go tamachimbero sana which means abantu aba barenge more than one bamutiga behind so abana inji bachicha bamubwata bamushugurikira abana kenyora abo nigo babulira abantu kulia ebigeri byabo na gukulera bali bagenderate gukora ibikore bunebyo bunamatuka bemerongene ngangare gwika kamoranja baibirero mororerega ige gisambe keiga
motokonye tutugenyone ngoko twanyora rige na twari no gusaba kwane buno omogambi oitwe chief Mugisa anyara ko bagakubwaterana n'abasigari egere banyara ko bakoreta abayibi bande singe mu bitakuru atambi onya bayibi bande mbakorete ki baiyo bona utogotebe serikali tokonye mono community policy yo mugambi Mugisa etegera comment chingure serikali tokonye. People can identify from this incident that if you join this the answer is death. Ko reporter geta Senigen Soko TV Ncheri Tanapo Rinaris kama Machito murigeria tokwena se county ya Merani go mugabana bwe county yo Moske Amos Nyaribo litskirigora abo tugete machine cyo sibye kinyigo komi gochia asenya gitaria nene ya Mera na komenta omubaro gwika chimashini ikomi na isato nigo kere Nyaribo atabirenga chimashini echo tachigore tukurwase ministry y'obochenu ejo yaganit kubwatuka chimashini chiago chianyamira korenda barwaira abo bali no muchando gwekinyigo nigo babete bakubwatuka chinkwana chiabo naboteba buna babwatomogo kikyara bono bachikonyara bakubwatukero bokonyi no bokolerio bya kurwase county yo ya Nyamira. Nigo yabeire omweso hase abarwaire bari barwarete uburwere bw'ekinyigo ega y'umugabana bwe county ya Nyamira Omosika Amos Nyaribo litskoya rero kubwatuka chimashini 10 ekyo kigo sibya kinyigo ase enyagitari ne ya Nyamira rifaro kaukwanekerekie mambe rero mugabana bwe county ya Nyamira nigatebirenga boigo chimashini kamune ekyo kikobwato kwa gozya nyagitari kya ekerenyo na boigo keroka rero gatwachaiga Nyamira varosto twarize chimashini 10 twewebirero yabagonjo ba dialysis asengejo chimashini twawoleta mapema chikona gusareka nandi chiakaire kwa chaki usisa tochuka igobano rero twarize chimashini 10 abagonjo kolmambe babekirwe nandi abane ngobe kubare nande wachi motwe ndotomande machine chinde komiga Nyamira tore komichia keroka na ikomichia kerenyo so that kiro mondo korweze mogenda sere ere angenare kubatakana no comment kana kuburwere bw'ekinyigo nigekere Kenyari basabirenganere byabarwire go cha mutwe banyara ko bakobekerwa kinyigo heriyo kwegendereria naende ndotore machine gogo marae Erichi X-ray yeria nana akaro wasi yune chi X-ray chinde era nare o separate baka ya robo roira so financial ye entorete mara to apugireti sisi skania ya Nyamira to apugireti ya Keroka chi machine chinde mbiyachire ndo chi apugireti ne miake o chane mammogram ndo wate ne chinde ndona kwa pulire na takogenda biamono bantu baitongo batebya kamoranje mo baisa ko ana bantu mo arusi tumaini akara kwa rwaro burwe wekinyigo naboko riyo mondo riyo komachi omokwanire buyagi jatako ne byegera richikonjia njetia koneri agokonye abanyaita nabange tubwata okorore transplant Kerekio Nyaribo nigo akanire kigimanga tagoretie chimashini ekyo korwasomo waziri bobochene wa Kenya Aden Duare oyu omochetie county ya Nyamira asogotatwara obochenu boikiranu hizi tumenunua county government najua cha Duare wanachukua 80% wanakupea 20% ambayo itoshi hata reagent haitoshi stima haitoshi kununua mfanyikazi so tulienda direct kununua mpya zetu kwamboka korwa asensemo ya Mosobeti gakweresa bari yaye abeire gakoreta omwana oye korwa arenge form 1 aseka kemia ketatu asinya gitari ya Nyamira rifaro imaiga twachandikira chimashini nchisaini abarwire baito bachandikira bongo cha no mwana nabo kasa 8:30 ya butuko na kombo epigipigi ngo ikaiga chinza ikomi chigo chikawa twache wotuko bagimaiga to goikaiga masini nchisaini ande twaganyaigo twaja kurwa chinza ikomi n'ibiri cya magoro agitu achandikire abantu muntu
twarira gwatuigure kerero gaitu egatiwa igo yabarwaire abukonyora betire mechande menene abukonya bakorigia obukoreri bwabo asinyagitari ao nigo bereire buya bwabekirwe asogoti cha ang'e ase chimashini ekyo mtu abwate chimashini twalegoja twanyora chimashini chire ibere twaganyera inirinde paka wate buirana ochekobe kungora ndirokonyora omorwaire ondare serious paka kwararoranga nchebono nkora atika oyara abego ngegotebanga nabeire ngwetera obokonku bwa maega kona akabeire nkogenda Kenyatta dialysis lakini ekero Nyamira nanyora nga yatwarire chimashini nabeire ngochaga iga korwa senyagitari ya Nyamira rifaro getera nyarike Steven Mbonde chumuligereri noroboti korwase county yaito ya Nyamira nabona kwigure mulikito Steven Nyarike Mbunde agukwanira Diana ngonte kwalengia sensemo ye county ya Nyamira uborwari bonekera bagokora nyenche kamineye nigo tokorolekana kwa base birenge biya koena na obokoreri uye guchia saba na inchi na maina Innocent kiagera konyoranga abantu abangi kurwasi county chetu guseke totebe binyoro kerba twaro muchando buna bwichinyigo chileva guse amarwaira ya aguchanda abantu okonyoranga abagucha somo chu Nairobi guse bagenda chi secheisco kurena ko konyoranga county chetu valentire oborwari oborende nabo konyora no inanga no bwatomo gokonga abantu baitumbache bakorerwe imirimo biya bachi bakorerwe imirimo biya tigatogende busi ubunenchire yemo yogo ikiranie ira yaye yokolika abasaime ye county ya Kisii na ko nye korere imirimo asenchire bwenete nigo mugavana bwe county yo omuskesi Mbarati tukoligoro abetega kora umurobiri bwogo chakiwa inchira yogo cheno muchibwe county ego so mucho Kisii na nemono asichinse mukiri bagoteba ngachia mashinani gosichia masabume mwancho muligereri nigo murobiri ibono banyartuko ba goso mugavana betega koyora na guchakiwa asensemo ya Nyamarambe eyurese bunge ya South Mugirango ase anyartuko bagoteba nigagende tegwikira nicira kiri aliete chinga kiale ko ba gakurigyo buraibwe so mwancho muligereri tigaturaranga ningi kiabetega kolekana ase igetie kikenya Marambe litukoligoro kera abasabange banyartuko bakonyora ibagalio chikoba bagoswa sumurubili uyu wogochena ebinyoro mashini ono gokobora ababara inumura na inunega asimotagete Cheremo yokwenekyo nabasaime county ya Kisii kwenyora barama baga yokwenyorere mermo yogochene county ya Kisii nigori tukurerero umugabana bwe county ya Kisii Muska Paul Simbarati nyarakabaga kora wuchako kumuroberi omanyikana kazi mashinani mejegetigiye chigosori kya Nyamarambe bunga South Mugirango county ya Kisii erego ikiranie ira ichinga kichokoriya chikora pressure that I welcome you all to this historic occasion as we official launch of Kazi Mashinani program, an initiative that reflects our administration's commitment to creating opportunity our people while transforming the face of Kisii County. Today is more than a launch of a program. It's a fulfillment of our people promise that we made to them at the time of the campaign. From the first day we assumed the office, we committed that will give the best to our people. Okwana chinga kicho nigo muskara cyanya kabaga kwigorrabo igobene chimashini chinyene chigari gocyase chicire 52 erego konya ko Rusia ubi ereko chichena. Today we are launching what you're seeing here. There are 20 tippers, new tippers which are going to help us in dumping of the maram to our roads. Today there are skip loaders. We have 5 of them, 2 they are here. We are giving skips to 57 markets. Because a clean city, you know, we normally say, or there is a say which says, cleanness is second to godness. Kuringana no muske Simba nigabasa gwetene chirwe 25 nomo baraje konyorere meremo asogonchire nekero mutinyi eri banyorere ngere chirwe ikomikero yomo. Through this program
30 residents from each ward, 45, will engage in every month on a rotational basis, while 350 more workers will be deployed within Kisii Central Business District. This rotational arrangement ensures that over time, many more households across the county will benefit from this employment opportunity. Up to 2027 July, we'll have engaged 26,000 Kisii residents who will have gotten at least 10,000 in their pockets. Na pia kujenga madarasa, na pia leo ameleta hapa na kuachili watu 2,000 kutoka kwa wodi zetu zote 45. Ndio maana mimi nasema ile zawadi kubwa mnaweza patia Gavana Simba Arati itakapofika 2027 mwaka ujao, mweze kumpatia zawadi ya kumchagua kwa mara ya pili. Simba Arati tutam. Nigaya awikarana somokyoe bogoti chimenganyo syobo kurumi me county ya Kisii. I decided to step on the pipe that people use to siphon out billions of Kenyan people's sweat. Today, we're here to make a reason why devolution must work, to have a reflection and make a commitment to our people that yes, with good leadership, their money is safe. Kuripoteria Ensoko TV kurasege tige chigosori Kenya marameme yabunge South Magrange County ya Kisii. Chempethuel Machin. Tomorigiria tugusuka mutweni gaba Kenya bari bakogora mariogo kibale chinyomba cyabo bairwe mwanchito morigiria gusaba kwabira abakenya bari abakogora mariogo kibale chinyomba cyabo nigo bairwe gikuro egetindi kotiga gutuma abantu banyari bakobagorera amariogo asomo waziri bwe wizara y'obocheno Aden Duale haine kiribuna nige birengo bya mariogo amange angimona mariogo yenyamoryo na mariogo yebinyinyi bine ata hikiranitia sate birebuna bono nigo bachikokanya abakenya kugora mariogo kurwa chinsemo au ikiagara mariogo amange tekiraniti. Waziri wa wizara y'obocheno emergency ya Kenya Aden Duale niko bono arurege kurege tindi gochia saba Kenya bali abakugura mariogo kibare chinka cyabo asekeringa amariogo atancheiri anana mariogo ari Viagra amona mariogo ari yagokia nibinyibenya mareo somobere ari atancheiri nigamentakana sichiro chense ya Kenya. Ukwana mugasorero kurwa sebikaro bya Kenya National Action nigo Duale aene kiribuna nige serikali era chukurubora mariogo ari atancheire asekeringa nigagendrete comment kane sebirengo obye igoromono nonye nigo Duale aene kiribuna kiombekeria gya Pharmacy and Poison Board kimiense ya Kenya nigo kiaro kiriobo bwabo igoro yotu comment kana kwa mariogo ari atancheire asechichiro cheito chense ya Kenya. Ukwana ekere kio nigo Duale arire ira na kwenekia nigo ningago chikotineri marioka ebikorwa bya Kenya bikugura mariogo na gutumana na boda boda banyekena laidase kibari chinyomba cyabo. Very soon the story where from the comfort of your house you will order an antibiotic and then you pay, then a boda delivers. That will be history in Kenya. I want to tell you. It's good I have to tell you this thing. Our country is, and we have a coming health summit at the end of July. Nonye nigo Duale nigarurege kurege tindi gochia saba na biasara bali babwatachi pharmacy asoko ndisi achiresensi cyabo gochia saba nto au bali bara tambe cross resensi cyo chinacheire. No more renting of your license. That I think you came up. You can't rent your license. You can't say in Nairobi and your license is used in Turkana. Okay, that is number one. Komenta nayu Duale nigabe katene ningago chakero mutinyo mutangani bwo mwako eta mwako 2025 nige kiombekeria gya Pharmacy and Poison Board yabere koba kegoteneni amariogo amange au ogwetani amariogo chisambure 53 ali atancheiri emergency ya Kenya. Since January 2025, the Pharmacy and Poison Board has coordinated
58 recalls of substandard medical products, and it has issued 14 rapid public alerts on falsified medical products. John Munyu oyuero munyakerebo bwekiombe gya Pharmacy and Poison Board imeyense ya Kenya nigo alire ira yogo cyakobwatana n'ebyombe ao ilikorwa ni muchando yo oyorekane koreta maisugu swa manene asebirengo by'abochenu imeyense ya Kenya. The Pharmacy and Poisons Board want to team up with all the institutions and all the players to fight this very bad threat to public health. And therefore, Governor, we appeal to you to help us, and we are ready to team up with the Council of Governors to address this problem urgently. Umugabana bwe county ya Tharaka-Nithi Mudhumi Njoki uyubo igoro mokonyi bwe kiombe ky'abagabana imeyense ya Kenya nigoro kibogo ichana kwaye igoro yo gutoka kwa Mariogo aliatanche iri anene aliko keani ya chinguru chibinyi by'enyamare ya somobere manye nigo Njoki nigaene kinga nigago cyako watana eyemasa yemo nebyombe aho amone serikali iliko kora okubwa kwa Mariogo bunayu asichiro cheito. I am shocked to see that we have fake HIV test kits in the market. You know what that means to your youth, to our youth. We will work with you as the Council of Governors. Please feel free to work with our Secretariat to actually be able to enhance not just the surveillance, but also the reporting. Umubwatani gekiombekeria kya World Health Organization WHO imeyense ngima oyukane sebi karebyo nigabekira tene ninga elimo gatie komi ya Mariogo ali asikiro cheito nigolitekane birengo biri bitabwenereti. WHO estimates that approximately 1 in every 10 medical products in low and middle income countries is either substandard or falsified. Amaisonsi bono nigatogoretie wizara y'abochenu imeyense ya Kenya inseyo buraibwa yo muwaziri Aden Bare Duare guse mitambo kiro kyago chikoira iri gukora na guikyo mweryo ebikoro binibiga byo kuonia Mariogo aliatanche iri imeyense ya Kenya. Inkripoterege seni Igien Soko TV amaya kuragaiga obakatakati umuchio Nairobi iretane gunkoro kwa Daniel Omwaga wachubuligiri kwa igure nga boda sama tukali bosio togoteba kogenda somtandao wa sabeli yogoli ya chichandi gocha roboti urwagale rugukwanire igoro yobochenu na boigo muno muwaziri wobochenu Aden Duale abekire bitambo kirebyo muri kito Daniel Omwaga buna kumanyiri se obwagale bono togende na turakwanira magendero kurwa se ensemo yebunge ekurunga North Mugirango asaba menyi bekenyoleke mugikorunga kebaliga ekekere ensemo yensoko nigo kira sensemelia ye wodi yekerenyo nabo iga sensemo yebunge ya North Mugirango na barabu banyara ko bawe sokya ase ebara eli banyara ko bakwimurunganirie barere se chinsemecho nigo bakale ko tebanga nigo bebirwe na aho kolerwa magendero mwanchu muri tiango turara akiyabamenyi abo bare ko babago kwanera igoro yobosombi na nemono ebare yo ase chinsemecho aba minto twaeteire mechande menga ase kenyoreke umuchanda tubwate ma umutangani barabara ntubwate egento kende yakabere ntubwate stima security yabeire ense mono twabeire gesunte ase binyore bibine ekenyoro kyabo boisanga bokeirereime ekenyoro kyake bariga ekenyoro kyabo saragei twachandekire ekinjira joka ntubwate ga jamatoboka mna mondo chembwate kebeye keiga muisonde na koreke barua siringi 200 ngahura kibande koro ekere na ura kibande koro na rugeira abana bano bokuma ngwanda tore nyomba nene ngakuorwe bokuma bori na uretwe kochiko kura abantu babugete abana bane mbacheti banyara bokuma ubaragere abana bane nekegenga bakosomera esababu ne litoka tena security yabere semono aiga kuchakerense emo ya maragoba utabeti omuntu bwate chinguru na buraba dikabwo abana bayimukire bagiye konyibera batagwirege chinyomba cyaba bayire merangu bayire kereke mabayire paka bakemeito korunyomba mamarange tigaki onyandigeta yarenga kanguru omuntu tari goja konyibera kaki kamuranje oburura inga amate yana kaki na mamaete na ningibeire kaki kamogata gotomuroro litotaiberu kaki batagwire chinyomba bakorire kaki
baminto twajandikire nyamoko toe sitima kakyo mwamusie omwamupi joasi nyamoko asore koranjo webiroro by'abantu b'ensoko abang'ina kimoko tebe Innocent muntu nakauliro bokumaga igatima itinga kiritwiriria eryabete iwe tonye ndieta yare ngororo nanga tauriri abana nabo bararite nchara ande bararire nchara baraibaito tigababikirinde oburabu ubu babeko burabu se chiseme cyumwancho murigereri buna kwegure kurwa chiseme cyo Kwero manchito murigeya tugosuka mutweni gabamenye ba mukurero nyabyosimye wodi ya gisime bunge ya tutu masabe county ya Mira besokirigo kwanire bare kurwali tongo kogenda mu chenwa geta chinsemo cha karantini eyale mwakurende asibatebire nigo yabegetwa mu changa otali umuronge manchito murigeya turanyera chinkwana cyabamenye b'ichinsemecho asamalieta ngoro kwa Josephat ubukyogande nkanguru nyabyosi eyendo nakumiri sana paka nkumeti ntanya ntebe namang'ana yepara yarosi wakoruri tongo ete sokuru ete nyabyosi egende karantini epara embuya nebango yaito tokonachwa epara yarosiwe lakini epara enjera yarosiwe nepara yarosiwe njerere mbe nonya ne engineer we komonyene timaite gosoire return ase government ngaukorire pare ase nje para omojanga abegete amaroba just amaroba borunga amaroba na mojango ikobekire totachiri toigotachwa gere omojango yorole kanenga omojanga noro gotokoboria abarai bari barase serikali chibese chi ne cheito kotuanjire mogoto na chachibesechi inki mota gotoroserie kenteki ya naintwe una bakenya naintu togofurahia bono moto na chachibese ntu twatigara ko babataka na inde ntokonyora magendera ndonsi omonto tenerete engineer ye para igotwa musabire abantu basoko uru kwa chumura inga atemesane pari anyebeko muchanga otai muchanga begete ana maroba menyira ekarotwa ete engoko chikura nigo yatotebe tinga ng'una nkoiraiga nkobaroserinde nkobaretera andu omorero twaganyire omorero ntwanya konyorora egento tokorora nebibeya nemesuma ebinyoro binde tokoing'okorire amagenderero gochimate gochiai ntwanya korora morero ino nerituka erimo bono gakorwa totabwati noe na omorero bono ng'aki ntuka tokomenya ntunga togokora ng'a tari Kenya tore eye Kenya ereri tore eye Kenya tore ya Ruto gose Kenya ya ng'u bono engoko gitwanyete chikura ng'a yachiete kagenda gochia twana abang'ina na kimogo tea togokura ekoru karantini majenu geta ekoene njoro amaraba begiro nkobori nyameino ajare nte jigari jenda maraba ya chiongorie etigare muna yare chando tubwate na mbeyemo nonya na abana baito bari basometa engoke ya tutetie kwenda for 6 months abana basometa kurubunya kitari obarikire korutwa kamwakirete chikura oyo no myaka karibu ene tuligereti intwana komorono no komora woka abana baito no bareka igo babwate mechana na bwaba lero bakorera togo chengoko igo ya tebeti for 6 months otobekeiro mureso korwa bono lero no na maguteta ya tayo abantu nebigenga tokororera abana baito basalikira maiso asengenjo yeriokirie ebigenga igo tokomosaba before 2027 yetaraika tabase kwebisa sematiangi maega amanyanga matiangi neto gwakera chikura na renko mwakera tole intwege ntoto tagete torore stimaga iga amanye gutira gocha otobekeire getuo gaiga etundu bari aitonsa ngakiara gocha aike tumwakere chikura gaiga na murero toya nshomurigererie mugado yuma ete Diana igo kurukurwa se kenyorogia se itojabio sigere bahati ntu toligoro toligere tigochia asesemelie kurukunga kijauri ora garo bago kwadera igo gento gilito gosabango mo jumbe bwensemeyo mangana y'umuriro nateneine takira yakwa muri sana kibara kwigure n'icyo kingo kwana bare nabwo n'abarayibande bari barorone bano mu MCA uri ore se wodi ya Gisima n'abarayibande babe bakubwatera nasobwa mutogenda busyo abagenda busyo Innocent
agotebangana maraba mwababekirite paratari mora Igorongo igwete mwabekirite abana inchi bene baita mali baina Igorongo igwete kamati ogotebanga ebareta gete mora mchi chigwiribaro 12 kwanyora yabekirwe chigwiribaro isano Gatoganya Barandia kurwa chikanisa ime county ya Nyamira nigo besogeti na kugikilia bororo ingana ya biekwa so mtandao so msao yomo kurwa se bunge ya Kitutu Masaba oyo bagoteba buna nigo baradio banyolire amona ishimiwa Walter Nyambati kubarere buna berusirie na gutigwa kubarwanira ekirugo cy'ubugabana mwanchumuriri nigo natebirenga linganelio lyo lya biekwa so mtandao nga oyo likurye ekirugo cy'ubugabana Mheshimiwa Walter Nyambati nga kwanye bwerusirie nganeli bona barandie kurwa chinseme cyo nigo bagoteba lyalenge eliobolimo mwanchumurire litiga turaigwa ningi babete bagukwana litukulie igoro anemonekera barenga se kanisa ya Lutheran dochegaiga omwesimiwa oito taraturangiruna twaisangane tinarenga kieria tuana goikaranza kutatiga dirie miaka iri aetire mwaka 2022 ase go tikerie ntekia akaro montara atumie ebigicha yao naenda beka manganao ayataria yao asogo tebe gento tarateba ekigwango geitu na bakoreri banyemba ya Nyasaye bantu begene tamangane to gukwana umaye ko ende eirwe bekwa ngao yego sari obwegenwa bwane no bwa bantu baria nkora Wanya no muntu tumeko mwana uria ntubwate bakamarieta ese media aende bagambe tarusi bichajiria ikiagera jiri jaso ira sanga bono garjira basiko musoera ate tusaba mabera tuigwanane aba basta durabe ndoli bantu dogoja wakuliko kuno gukumia kanene ikiagera nginyorite ne karatu amate no musimi gwite taki mu 2022 pakalero iga okuno gukumia kanene bontu no gusarie dieta na ntando Nyasaye ndito sabe tukumuragirije igo muntu buno oyo twamuragiriri sana ekiagera agotweta maminja buna intwa pasta aso ndi bwensi oyimokiri kibigicha kiria okirusirie sa kirusitie na ndo kibekire aso mutandao ngantu ateneine no mweshimiwa okwana mangana tutaraumera naande na tutarakwana ona ari gusabanga anye konyarekana achichi asetore asobosio asabo kwabera onye ta gusabo kwabera richi korire nsemo yaye etogo saba oyo begeta mangana aya twakwera matuko saba urusia mangana aya ase media ekiagara mangana aya toira mangana yo bosoku ntuna abantu tokurandia abantu n'abantu tokurandia abantu goro yo boruti bwa Nyasaye na ndakara tokonyora marieta itago sareka ngase nare tware tugwakire kibicha ego na ichanire sana egente twakegikeirie oyo okorete ringaneri asaba mabe Wanchito murgerio mochumbe West Mugrango Moske Steve Mugakani garwe tokobolia guchese komtichi semi asebungerene kwena lia mabolio buna ninki ya kugera chiskuru chigendete kuya kagukwana busibwe bunge mubasobiri tkuligoro nigo Mugaka aboreti wizara yechisemi yebe kemero biryo yokwene kyabuna emero birya butambe yechisemi kogenderere kwene kiwa asijiskuru. Madam Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44 2C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Education regarding the recurrent fire incidents in schools within my constituency, West Mugrango. Madam Speaker, in the recent past, the country has witnessed a disturbing trend of fire outbreaks in learning institutions, resulting in loss of lives, destruction of property, and disruption of learning. Within West Mugrango constituency, where I am privileged to be MP, several schools have recently experienced fire incidents, raising concerns on disaster preparedness in schools.
For instance, on 20th June, Madam Speaker, 20th June 2026, a fire broke out at Kebiriko Boys High School, which is a national school, destroying part of the boarding facilities. Although no fatalities were registered, the incident led to the closure of the school, thereby disrupting learning. Similarly, on 8 June 2026, a fire broke out at Kura Senior School in Bosamaru Ward. Further, Madam Speaker, on 3rd June 2026, a fire razed down a dormitory at Masosa Mixed Secondary School in Nyamaya Ward, destroying property and the school infrastructure. These unfortunate incidents have exposed learners to danger, disrupting academic programs, and occasioned substantial loss of public resources. I thank you, Madam Speaker, and do plead that the Ministry of Education rises to the occasion and restores the infrastructure that the students have lost. Chaitrich taika kianda maiga yense yamo ndochi cha soiri komi semba mbia bono idara baitwa bwata semba mbia bono anamono tuabere tukuligereria mange buna twarorero botiuruo mheshimiwa Steve Mogaka uyorengerera litukuligoro gaiga tigatoge ndo mutimuko tumakwirana sense mu ichigazeti tukwirana tosoye se chinsemo chigazeti mwanchumuliro. Eje Nensoko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakrisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa
0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV ya kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi. Wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika. Eriko kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi. Kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV ya onambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Yegoro yeito imeye Nsoko. Nsoko. Yegoro yeito imeye Nsoko. Nsoko ibiengia ya jire ngumanga bunalero. Mrena nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitananya chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nsoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango. Mwancho murigeria bwe Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au lakini rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Nsoko TV kucho kumanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mwecho Nairobi
abegochi county chionse 45 ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya na riaya agendrete ase sector yechise. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo oregekoro kyomugusi wetiro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbune tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bwomugusi Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana majia ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko mocha mugusi omwancho mulire ni garuete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa ase ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete orendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera
emegano ende yonsi liokorekana etana ino mugusi na anene moni nse yonsi ya Kenya. Eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Majito mwangeria bwegeta sengia Nsoko TV nanda sentunene nigo bono togoswa sense moye chigazeti ritkulia lero ndo chamangana la chigazeti ngara mumbo manchito mwangeria tukochikunya to kumanya asobwagare kurenda asoga gukwane nigo mbate gazeti ya The Daily Nation nchikote mugano gaiga gukwanira igoro ya principal secretary ekoro kwa fikirini omanchito mwangeria ninkiriba gukwanira negatie binde kweno manchito mwangeria toyo minto Innocent Onyango aratumanye gento kiria chigazeti chonsi gukwanira zuchia design chiri tukulia lero chigazeti Manchu muligereri asemba mbingi ya nande toko so asense moye chigazeti soko boko kwane gombwate gazeti ya The Standard elito nyaraka ba toko ligereri ya mange boigo na boko ligereri chibi chabu na chichage tega bu manchu muligereri na omweli ga ige page omweli ge bwate chigosoli ya banyangongo mbaro na buganga DR Congo Diana ya chire bosio na kogenda gokonya orogongo rwa Afrika na ero ya meli guchintobe ekera ya kuchigolisa twasibere kulinda inese chisemo chikosoli mwanchu muligenda etetoirane tochake koba tokuligereria aliale ase chigazeti asembambia bono elionyara koba gokwemanya asenchira yoboikiranu anemono asendo chese gazeti ya The Standard bakale gokwanira asabangana batanga kabumu na chibi na tigatora chakire gazeti ya The Daily Nation yasembambia bono nigo bagote babono mwanchu muligereri omulikyo monene nigo bono abere gakubwatanigwa se omusacho yo mabete gagwituliti kolie garo ningo kabago kwanira ugego mwanchu muligereri no muliki oyo mo omone okurunga Vikrini Jacobs mwanchu muligereri Diana ngo cyale ko gotebya omugano yunga kyole na boigo ko kwana bale nga ningolia omuraibwense William Ruto ara Rusi ekorwa ase baraza yaba waziri nigatakira Rusi abasacha babere elio anyara kaba kakoleta basubati babere nagwikirania bune katiba yense ya Kenya gotebo mwanchu muligereri nigo gochika kwa rukurwa sekegambero bune baraza yeba waziri yomuske Dr. William Ruto tekeraniti uchika kolikola selichiko otebanga nigetakeire abasacha banyara koba bakoba ekerengo gite gosaba subati babekerengo gite otebanga 2/3 gender rule nabego toko beka abasacha lende bayike 2/3 atadi babe nabubale abasubati timanyeti Diana bigorongo ntebikwale ngenga igotagete matuka you have reduced batebete 120 days Watabebe weekend. 7 days. 7 days. Birengera libyabo nimbiroche. Be the judge kabe omunachebi no mwancho muligereri aigango kwana bale igoro ya omulikyo mona ase wizara y'obulendi bwaime oyokorukunga Raymond Omolo nabo igekera kananga serikali ya William Ruto terao cherero ndebwensi terakora boitibo ndebwensi aiga egazeti ya The Standard yagotebanga nigo twachire egetambokero kerebosyo nakobeka amasyo ya abalia babere bagocherera umwanchu muligeri gati abo bali okoligereri gabu nabokora babo Bobby Njagi nabokora gaiga Maverick Aoko naboigo mwanchu muligeri nabokoranga babo Gordon Oguda squeeze umwanchu muligeri bali SSM serikali ase gazeti ya Taifa Leo bakoboli nani atatemwa nena chi eli aruwe go mwanchu muligereri korwa sekegambero anemonasi bako babago kwanera ngali chiko nirigo ligatagete 2/3 gender rule enyara kabage go ikiranirwa ase appointment go sobo gochorwa konde wensi go korekana ase chiabisi cha serikali mwanchu muligereri murayibwense nigagotebwe baraza yawe yaba waziri nige ebuchetia basacha nigetakira Rusia basacha babere eli anyara kabaga go ikirani na chiyo nigegendete mwanchu muligereri go kwanirwa se gazeti ya Taifa Leo. Gazeti ya The Star semambia bonongo kwanirere igoro ya top ranked members of parliament sites set sites on governor seats mwancho muligereri abajumbe mbakaire chinamba chiabo buna bago kora emirimo yabo nindo chegaiga
umujumbe bwensemo yembakasi East Babu Wino nindoche Didimas Baraza na boigo nindoche abajumbe bande no ino yuriri na babere bakora imirimo nindoche boigo omo yo kaberu muri kibwa mangana na boigo rumo mubungo nyali Muhammad Ali nere no ale ase egazeti y'umwanchi murigeli ororenga ngaki bagendete kwirobelia na ekera banyara ko bakobekwa bosione kyombe kelika infotrack asobo koleli bwabo ninchi ko bangoligerelia ase mambi abono mwanchi murigeli ngaki kera bajumbe bakoletia namono kurwa sorgongo rwabusi tororenga noro liolio obekire ase nambeli yogo kora magendo bya nabo kunyara ko baguwe somera na kuligerelia ororenga mbara bibali bakoleti bya sana mwanchi murigeli gazeti ya The People Daily ni gobone gokwanira how youth fought could sink big names in 2027 gokwana bale ngaki chikura chiabasaye kira chikoba chiko konya gose kobolia amalietanda manene nabo igo chinga kichinde kunyara ko bakoranga balia bande batabua tiyo mungusu bakonyara ko bakogenda ka igango kwana bale egentege tanga ni mwancho muri baote bachikura kiri chia korekanete se omwaka bw'ikirubere 2022 nige otebekana bande mbataro rekanete gwakachikura kurinde bono chikura kirigereri asbaote bali bachiko bagonyora amabaga yo chikoba bakora asebirogo awbyobora ibwense gose ebirogo biri bikora chinsemo cy'ibunge ci ward nabo igo ci serikali ci county umwancho mulingo kwana bale nonyene senate togenda se gazeti ya Business Daily bagobolinga where investors made money in the first half of year mwancho mulingo bote balenga yi abali bakobeka chibes cyabo ngai bachibegete nande ngai babete bakoros chibes cyabo mwancho umuligeli korwa ronindo chega iga babegete Nairobi Security Exchange asbago babago kwanira boigo se gazeti eyo ya the Business Daily mwancho mulili bate baboigo audit report ndero nkoro kiri mwancho muligeli ngaki chi serikali go se serikali yabere geko abantu amabaga n'ubutumiki bwa chibes ase gazeti ya Mwananchi korwa asense ya Tanzania asema mbia bono niko bakwa na sababu chauma kumungoa mwalimu mwancho muligeriliga igango kwana bale asamangana ngaki mwalimu akabeteka kurusi kwa sense yu kulende amangana manene gale ase mapya sindano ya uzazi wa mpango wa uzazi wa wanaume mwancho mulilingo kwa na mapya sindano ya uzazi wa mpango wa wanaume abwe sense ya Tanzania na barungo kwa na balenga chisindani chilichikale kwa bachigo letwa ilichinyala kwa bachigo konya basacha asoko kora agoseko konya soko bangoro iboro timanye tinga basacha twaikera ni resto ko yanchira na sindani iri tukolide ndokwane tobeto koligerelia torega togendera kini na bondo chenga nturaje genda kulende ibirengereri ibine bye innocent yekerangora arengereri bwango iga mambindira bo turabe convinced ke batiera gante biringana bakogenda mando manjito moligeria nje nasekire agokire sana aya tikatogenda se gazeti ya The Citizen actually Citizen net translation ya Mwananchi na erongo kwanerenga government banks on science to unlock herbal cures mwencho muligeli ense ya Tanzania nigo bona yabikire chibesa asibagotebanga nigo batete ko babakuligelia Mario gali kienyeji ngakiara chiko bagagokonya asoborwalia asense yo ya Tanzania sibagotebanga ni wachikobeka chibese kibanyara ko babakubwaterana n'ibitengo biri byamangana y'ubo science na koranga ngakibako nyara ko bakogenda busi mwancho muligeli onyara ko bakowesomera ase gazeti yo ya The Citizen asemambia bono negati yali ase amangana mamwamu ye chigazeti asemambia bono buna mwancho muligeli na beringo itiraso bwango kulende tigatura chaka negazeti ya The Standard yesbago kwaneranga bono negentu gyogo ichani na ndesbanyara ko bagotebanga kabe umuna chibina litukirimo maiga yo umulikyo munene ase wizara y'ubulendi bwime ense Raymond Omolo konyara kabaga we soki nagotebanga bakenya bande mbayo babere bagocherwa igazeti ya The Standard yesemambia bono nigo bono yairilibaga nakobeka chipicha chiabalia banyara koba bagochererwa abalia babete bagocheru chinga kichia maiga na bali banyara koba bagocheru chinga ki chiabono mwanchu mulili swagoteba bande bairetwe asfatali koba bakonyara gokwana ni chiamate chiaba bande bakanyara koba bakoirwa na konyara koba bagosusurwa na gotigeru chingo machintindi na boigongo kwana bale mwanchu muligerelie kera bande basire tubugima asbagotebanga nige kogenda mamincha ne serikali ekeregenda te koba gego kwaniranga serikali ya Dr. William Ruto
terakora gento gikuru kwanga gocherera onde bwensi umugano unigole se page ya kane ye gazeti ya The Standard yese mambia bono asumwenchu muri bagotebanga nigo bagoteba kubwetekana na mangana beteka gukwanwa no mo olikyo monene muri kyo monene ase wizara y'uburendi bweme oyukurunga Raymond Omolo askilia tebetenga serikali ya Dr. William Ruto terao charonde bwensi aigango babale bagokwanera nabo igumwenchu muri gukwana bale chinsemo chinyinge ingikeli kiabeire kego tebekana kero kurigelia se gazeti ye ya The Standard Diana Raymond Omolo na tebo gocherera ngora korekana lakini unyorenga chinga kichinde na erega iganarwa no nese gazeti yerbwe komanya ngo tebekana renga ugo chinkumatu nga kiende abasaye mbale na erare ko bagakurubilia banyara kaba bakogenda guturbania ebintu ase usomole mbase chinsemo chinde mugano inole se page ya kaneye gazeti ya The Standard asogwe somera asobwe galitika ndara ko ali bagadayana na yora tatebi nara liale se gazeti ya The Daily Nation asemambia bona manjito murgeria bana chikago tebe gazeti ya The Daily Nation mugano monene nigo gukwanira igori principal secretary aiga manjito murgeria bwabasai usamangana youth affairs and creative economy ukurukwanga Filkrin Jacobs kwirana nego teyasubagare kuri no muganto gucakira iga Innocent ngo kwanira igori yo musayo yomo asamalita Dennis Juma uyo sire cyubugima bwayo mwaka bukiri bubera 2024 2024 chinga cyokoro bikare mensi ya Kenya agiye amati yayo mwanjito murgeria noere abana bamwabo mama mwabo abo bakunyora bona betika gusiryo bugima bwayo gento kerwa gukwanira mbona serikali gosonde wenskuru ase serikali atarikirana ase nyumba yabo anyariga koberera igoro yo gusira ku mwana basago tebanga nonye ne kero en serikali itegitiko kora compensation odete yo munyorete ne gento kerwa gukwanira momro yo Dennis Juma ni gari gukora emirimo ya yase uteriye yamo kuri ne kinga cyokorobekana umutinyo June tariki 25 nigo anyareteka wakira mama mwabesimi bari gukwana majito murigeria kurende kinga kichokorobekana kwa ringi mense aba mama mwabate bana bayigwete amasasi buna kurutwa kurende simi kabage kona cheka kero simi yanacha naliyo beteka wakirwe simi marogoba ya yagatebwo mwana oye nigara senya getariye yemo ejuo gaiga account ya Embu ari konyorobo gwenya kurende ka kororo mambia yakanyora nigo asiriyo bogima bwae nerisasia arasetwe nigo arasitwa somo twe ligasoka sense moyende yento kerba gusaba mwanchito murigene serikali we Swania nyarige kuba bwatukirobo konyi kiagera Dennis nero rigo konyi yamate yaje abana bamwabo nane nero bweka uri ngomo murase yamate eyo mwanchito murigira bwo somera subagare bayigomba no gukwanira igoro yo mu mroyomo kurwase skuru ya maschinsemo cha utawala skuru yo mwanchito murigereria nigo wana tokumajwa nga maiga y'umwana ujo gosiryo boguma bwae uri miaka 10 nene kurukwanga Randi Matenge Kimigichi nigabetika gusira kurwase skuru yo mwanchito muriye ya witira soko wa kurwase koroba ya gatatu akabaga kugwansa gasiryo boguma bwae wanege ntukiria amati yaye gotebanga kurwase skuru yayo ntayo nyatika wikena se amatangayo egento kyabaire obututukano mwanchito muriye kyagera mbaga ndirwekera nasa amatangayo naboigo mo wakirwe skuru yo dance ni mari nigatebrenga egento kyagerete skuru yo naboigo abada ibe skuru yo taikira nasa amatangaye ingwetera ase family yo chinkwana babwate naboigo guturubania amorembe gotebanga enigo omwana uyu abeteka gwitwa somotwe nandikina kirete obusira kwae tibali kwegena uchunguzi abeteke okoro mwanchito murigeria kurende bari gotebanga neskuru nabali mwabuna banyare bakumuita weka gusire baguma bwaye mwanchito murigeria nabo gwesomera asobwagare kurende tutigata se page ya gatatu mwanchito murigire mugano ino konyore page ya kabere weke page ya gatatu ne page ya gatatu nige gukwanere igoro ya serikali yensi ya Kenya eye irabatati bali bakoro botati bwa marwaire mensi ya Kenya chimilion MIAMO emeronge tato na isano isato mwanjito murigere 187 kainte basege songo 187 million eribachukunyara bagweta chindoche au haiga gukwanira baro mwanjito murigere igoro ya mache ara sense mo ya Kisumu boigo Mombasa negatie county chino mwanjito murigere ne county ya Nairobi asbate biringa ni gobono barachukurigereria
amarwaire ao buna kunyara kagwateka na boigo abanyare bakonyora buna amarwaire aranyara kakugwenigwa boigo amario gabo aigantu bwate Samuel Oyalo uyu mwanchito morigeria kurachisemo cha Gates Foundation obeirega korigeria amarwaire akurwa kurwase amache na boigo chinyomba chiri chobo chanto gotumia nigo bonanya tiga kwegwa emilioni yemo na nugutaisano na gutungutanya na isano 1.4 million mwanchito morigeria achake mirimo ya ebene sauti kunyara kago chakyo morogiyo kwanga AI na rura chikunyara kwa makonya asoko ene kiamna na chiko korobota tubwae eri ari kunyara gakwe gakorenga mariogo mwanchito morigeria rensi ya Kenya yanyarage kwemanya mari amarwairaria arachikunyara kagwateka ataranyara kagwateka nabwo somera sobwagare se page ya gatatu. Diana wakone rigoro yo omo professor yu o chikoyegwa gwetania chi milioni 153 na 187 million chikoba chikokonya sobo science wogo predict Mario kiburwiri actually igago predicting akia marwira arate kasigete bagote bagatete korosie software eliye kunyara kabage gokonya oburwaria ngakibogo korekana boni gabantu bagendete gokora ngende iguru kwa ubutuki na koranga kibakorosti system narora abande bunali kwaruche tu abwatengwana gaiga bangwana bande mbabwate system bagote banga kia serikali wente gusangiriye bango anamone yechinyumba eliye kurunga rent income kuruase abakenya mwenchu murigeli nabo gwesomera umanye igoro y'umugano y'ubuna Diana yo kwana gazeti ya The Daily Nation asaberega gukwana mange igoro yayo kurinde Diana ntagetetraligereria igoro yense ya South Africa kera twakwanireze ito ya Kenya buna twatebire ngogocherwa ngororo nigo bono ikyumbe kya African Union kyabekiru maiso asbagotebanga ekera liberera ligendete gukina asense ya South Africa taliriberero mwanchu murigeli tulie embe okurinde liberera ligokina naliye chiburaburu nabo igo mwanchu murigeria kera abantu abangi bagendete ko babago seligwa batali abayiboru bensi ya South Africa igo bono mwanchu murigeri wetani abakenya miya ya mabanyare ko bakoira nago cha sorongoro kurinde kyombe kya African Union nigo kibekire asama iso nido chege umuswati yo muguru nga Fatuma Mohamed nigo ale gati yabo bisa bali babwatu bumanyi ase kyombege mu nga global ege babwatu bumanyi ase ubumanyi bwa mangana yechinse niga katebanga ntogwanchira ngakichinde chonsi okubwaterana kuri kogenderete ase orogongo ruri rwa South Africa nonya na orogongo rwa Africa iliko nyara kubara gukina kuri ndege sikilbate banga ntuko nyara kaba tugotwara no bonchoreri obuya onya ntuko nyara kaba tokoremera na komenya asobwa mobuna abantu abamo ekera uruche mwenchu murigeli ase egazeti ya The Standard abasaye niko basogete babuguriti abande babuguriti chinungu abande babuguriti chifuvuzela nabo igo abande babuguritie ebibure nabo koranga kibeso kiri chibendere chinse ya South Africa ekera bagendete ko babago selia umwenchu murigeli aba tobatali abayiburu benseyo nimbono mwenchu murigeli chibiche kibagoteba se abasa bagotebekana gurwa sensemeli y'abazulu niko bagendete ko bakogenda se kibara nande niko bakurukwa mabuto mwenchu murigeli bagoteba nga bagendete korobekana na koro kia kili bagoteba nga niko batagete banyara ko babakuroro mwenchu murigeli tigango torarora ngo tinkagire timatiko sumo director itonyo le clip kurwa sense ya South Africa orenga ningi kelikegendete Diana South Africa chibicha chikurworo nchiri ndunge na maine lakini ento kituwa Kenya sai ngambia mono abantu mbagendete kwira na chinga cyabo nonye mangana de talimaya at least mbagendete kwira na bomera ni cyama ticyabo metekero ko nyoro monto mino na license isko noro chimorembe tuyo gutwara uri kitangu kiri no boba okay mwancho murigeli tigatoraranga ngakia South Africa bagendete ko bakogenda asichinga cy'abantu na kogendera ko bakoturubani muremba senseyo Stuff. They broke it. They broke the locks. They broke everything.
I'm going nowhere. Yeah, bro. Looking for the place. Because now it's COVID-19. What my no kurigereria essence ya South Africa na no mu director itongori ya lebiche URS gazeti ya The Standard ya Ibeka Sembeo korekananga liberere lirigendera tondirigi ya sana kira bantu ba Misiri opportunities ebago blame abamu abagoteba ni numwirira mabagaito yegas ni numwe akorire ebintu gete biri bitabwenere tikolendo mwanchu murigereri mugano inigole page ya kabere ye gazeti ya The Standard ya semambi abono le somere na komanyanga ninki kelikeroro kolende tigandigererie page ya gatatu ye gazeti ya The Standard ngo kwana balenga bono umtandao WhatsApp oyo toko batogo tumeka WhatsApp umuntu agokoye namba kwamanya kumutumira gose ne message gose kwa mutumira kelimo gutumira noro gose mwanyara kwa mugo kwana bono baotebanga WhatsApp nigetete korosia efichenya egotebekana ngo search umuntu goro rubi na Facebook to search umuntu gose kwa Instagram wa search umuntu nelietalia bagoteba bono WhatsApp ngorosiere enchere app yabo uchikoba ugo search elietali umuntu liria gutumeka ase profile yaye lakini umuchando asorabe munabona abakenya agaiga abantu abange mbasave tikinamba cyabona maliyeta abo bene konyora umuntu achita se namba yaye akeli keliyetali yaye liria tagete bono ngakingo cha konyora abandi bakali kubwata use kuri gari ko mono innocent kora no ena sobo nchuri konyora bansebe TDV yatu umuraria bono maitina bera chikoba akongwake lakini bakoire initials tiriya bwe kubwe omanyane bwe 70 igo abantu abange bali maitinga WhatsApp ne bwate profile yaye asoko genda gali kwali keliyetali yago kwali ka useni innocent yokonyora umuntu bona ali ese profile ali gete jargon bunabona ngurarora oyo mutindi gukwana tango nchera iska okonyora kero kwenda galia ali gete XW gosenti what bono mungakingo cha konyora oyo ase umtandao WhatsApp kurende na maunchuli ya technology mwanchu muligere nabo igo bali bako bagutumeka umtandao yo WhatsApp karabona togenda tukutumeka bagoteba ngango chikoleta bale subscriptions tiria asoko nyara ko bagokorige iki channel nabo igo mwanchu muligere omwali kwanyara ko bagokorosie bese lera abantu bagoteba kibese kira so umtandao nindo che Facebook ngo batebiere oiki ababugatanigete onyara ko bagocha konyora kibese nabo igo WhatsApp nero ya tebire go chire ko bagego chaka gwakana asibali bagotoka babugate influence ngo bega status kwanyora abantu baligire ikiri bubere cia WhatsApp kwanyora abantu baligire TMyemo ntuliko manyanga rende ngakiye chikaba batebanga bono ngo chire ko ba enibo mwanchu muligire liyo nyago tete ko manyanga nkikilia omtandao yo WhatsApp chikobaga wakora nige umugano yole ase page ya gatatu ye gazeti ase mambi yabono tukwera na se gazeti ya The Nation ngaigo mwanchito muligire aigando che innocent kukwanira bali igoro ya Jacob Fikrini ari principal secretary of youth affairs na mangana creative economy aigano ngo bakwanira igoro yo muswatyo yomo ase amalieta Cecil Ouma tokomanywa ne youth leader oyo sirito bagumabwa erit korea Jumanne Marogoba tokomanywa ni gali myaka Cecil no sacha Cecil Ouma usawo kwa biro machito muligeya igali myaka 29 years old tokumanyigwanga nigo anyaltika gutuka gasiriti ubugumabwae nande narasetwe oyo murasete bunaro mukagiro machito muligeya ne pie ya Jacob Fikrini haiga machito muligeya ntogirwa gotebambanya tibakuri cover chibule tibere kurwase bunduki yaye EPA yo mwanchito muligeria negento kirindo chigego mwanchito muligeria bagukwanira mbura bachite bakarika roboti asabanyanyimbo bagotebanga nigo bataiti barorenga ningo obetega kumoita nabegombanya tibakoira abagoteba mwanchito muligeria babete bakwira roboti osebanya tibakorika roboti abantu bonsi barengegagu echinga kiri amate ya Cecil Ouma batebirenga nigo batagite komanya egento kirige to mwana bakorende egento kiriba maitenga nechibese konye Cecil oyo Oumairu anyareka ko bagera bali balenge na barobu kole nabantu abo bakomotebinga chibese ichune chinke chiraneli omorai bakaba baguchirani ego balenga chinsemo chia social hall imeomo chio Nairobi manchizo to morgeria chinsemo chia Kariako aigega ntuketo komanyigwanga nalibanyo to studio bagumabwae nande nigo abako bagotebaniga betega koraswa kurwase egari
yomorayo yomwanjito Mulgeria kurende nigo batebiringa bari kiroroboti asegeta seni kya banyanyimbo banyare bakora ninki kirete ogoko kwae mwanjito Mulgeria boigo ngo kwanera barase gazeti igoro yeskuru ya utumishi abasaba iboli bono batebiringa litukuria rero rya Thursday mwanjito Mulgeria na lyaborokiwa bali ba grade ya 10 na kabiri bagana irikwira na skuru cinga kibali bande bagendete kuyariganya mwanjito Mulgeria grade 10 nabo igo form 3 mwanjito Mulgeria nigo barachikunyara bagoira na skuru eyo chitariki isano nemo na chitariki isano chitariki kianda cyo mutinyogo cyo mwanjito Mulgeria mutinyoyo nali bakunyara bakwira ne skuru lakini balia bagiredi 12 banyari bakwira na skuru nani bachikogendera amasomo abo mwanjito Mulgeria no mugano ukonyara sobwagare ase gazeti ya Daily Nation kurinde serikali nero yatebire nebegetemero biri ukikwene kyabuna bikore bunebyo tibiriko kikonyara bigokorekana ase chiskuru Diana na mangale seti gazeti ya Sembambia bono togendete ko bato kuligerelia Sembambia bono mwenchu muligerelia mugusia soberete nigo tuchiko bato ku engage go situchiko twale ngwana no mujumbe bwensemo ya bumachoge borabu uyukurukunga ubadia barongo mwenchu muligerelia niga chikoba kago so ase studio ito nkotebgo ikire ngo chikoba tole togo kwanera mango moyega nuru linda mwana inchule sorogongo rwa gusiri tukolyangyo negative bintu biri buto chikoba to kumanyo mwenchu muligerelia ninki kelkegendete bono iga ekera togendete kuligerelia samangana ali alese chigazeti kolende se page ya kiandago kwanerere igoro yo mugavana we county ya Kericho yokuruku Eric Mutai na erabu nako bakakubwatanirwa n'ubukurumi bogotebekana gwetani chi million chimisano na 242 mwancho muligerelia sabagoteba chibese chi nigo chikoba chiko unengi wa sikili bagoteba sensemelia yokwanana ebintu go chiase county go sobugulibwe ebintu go chiase county procurement asama bolia mango mwancho muligerelia na namonongo babali bagokwanera igoro yechibese cy'umwaka bw'ikirubere 2024 nabo igo mwaka bw'ikirubere 2025 nabo gosoma umugano yugayiga igorikire senchira yobwagare na korokinga ngakinonya nabakoli emirimo bare sechinsemecho bagendete ko bakubwatanirwa mwancu murekera tugokwanera mangana y'ikisemi endemero y'eskuru nero nerega yetakere ko bage koirwa lakini kegambero gyatebiri eskuru iyo nyale ko bage ko beka chi million 2 buna assurity enyale ko bage go chibentenenera tibanyara ko bakurwo buri mu mwancu murili kene kegambero keliye koligerelia ibintu bitwetana ina nabo igamanga endemero kurwa se county ya Kericho nabo igo nigo batabone wizara y'ikisemi nige wiciko bage go sonani na koranga ring enganeyo ya nyare ko bakego kwanerwa asobwagale dayano mugano oliabwa amaliogo nabo igo buna ensi ya Kenya egendete ko bage konyora ebifabyo konyara ko bagotumika no korenga ebi nyinyi byenyamoreo nagoteba amaliogo buna lesi chi pharmacy atabwenerete umwancu muligereli no orega iga igoro ntwaro cyo mu waziri Eden Duale kago kwanera mangana y'umwancu muligereli ya senchira yoboikirano nabo gwesomera na komanyanga ninki kelikeroro eliyo nyara ko bagokonyora roboti urwo senchira eliye bwendete mono mwancu muligereli kera togendete kuligereli nga ninki kelikeroro sensemeyo ndate Diana nayo ratateye meganororo twetera sobwango gekogera kero mugeni itekire gento tagete kogenda asichinga kichirikire igoro to chake ngwane tutalikonyora Wanjito Mulgeria nkwina se gazeti ya Daily Nation page 12 haiganige ukwanera igoro yaborokiwa batano na batatu abo banyarete bawikiwa mutuye kigambero sinsemo cha Kibera abunkuru wa skuru ya utumishi Wanjito Mulgeria skuru ya banyoroka ya utumishi abo banyarete bakubwateranirwa gose bakagere kubwateranirwa noko yagwe skuru ejo hasaborokiwa 15 nomo banyarete bagusiria amagimabo kurene to komanyirwa nganirwa banyarete bagokana ama muchabo Wanjito Mulgeria na nigo bono kigambero kyanyarete egeko teba ngamba chukunyara bakwiranirwa umuti nambanyari bakwiranirwa Wanjito Mulgeria aschinseme chombanyarete bakwewa chinamba cyabo na chichi bakurukona barabwa marieta ibanyare bakoba bose bakurendwa kurwa ase abana incho Wanjito Mulgeria na ngwetera ase umunachebi na Diana Gaiga Kaveza Wanjito Mulgeria oyo tebetenga banyare bakwiranirwa nande banyare bakonakirwa gose bakwegwa ena chiabo nabo gwesomera subagaro Wanjito Mulgeria se gazeti ya Daily Nation page ya 12 oigo mugaro no Gaiga oyo Minto Innocent ekero tugukwanira igoro yo muraibense abete gagotebwa nekigambero anyare gakurishapo gose anyare gakokora moncholiria ase cabinet yayo Wanjito Mulgeria bakubolinga baberabo
mbara bibara kunyara bakuruswa abasubati banyare bakomentwa eryo banyare bagoikia tetutada gender mwanchito mulgira tutagenda mwanchito mulgira ketokwana bataite balance garia yaba cabinet egati yaba sacha n'abakungo mwanchito mulira buse abarayi abo abasubati n'abarayi abagaka ayiga bagoteba amatuko bayire umurayi bwense serikali n'amatuko 120 nabayigo mwanchito mulgira ngo batayitkorera amonchiri yayo obocholi bw'umwaka gocha butaranyara bogoika burachiko batariki 10 umwaka w'ekiribubere 2027 y'omwanchito mulgira nabogwe somera asobwagare mbabegeta maliyeta y'abawaziri na asibateneto mwanchito mulira usichinsemo kirya bakunyara bakora nabogwe somera asobwagare nane ntumaite omurayi bwense nanyara tukakora moncholeryo asomwaka oeto mwanchito mulgira nabono nigo batayita moncholi yayo maiga y'omurayi bwense bategera abana jensi bagoteba nabiga bari kurwase kyama kya ODM bakaba bagoswa aseserikali mwanchito mulgira mugano inabo gwasomera asobwagare ase gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabere baigo mugano ndo mwanchito mulgira kwenda aso obwangesa uri mugano itekera se studio okwanera baligoro yekyombekerikya IEBC ekyombeke wachalne chimebe buna batebigwe weterase kigambiro banyare bagwanchira no mwanchito mulgeria kibasiri kigo kikunyara chiko bwato kwa serikali erigo cyokonya asobo choli bumwako gocho mwanchito mulgeria tobaitembanya ntibagotango bataiti kibase kinyari kikomento kuri serikali egatebanga tebwati kibase kisaini mwanchito mulgeria kolende nigo bono barachikunyara bagwanchira kibase kibanyara tibakwegwa riyo banyari bagwikirania merobiri yonsi asobo choli bumwako gocha mwanchito mulgeria bagwesomero bagasobwagare mugano yora se gazeti ya Daily Nation page ya 5 kagitene chinga kinde nande nyare gingo kote yo mwanchito mulgeria ngana bagwesomera asobwagare kigaseti chito chonsi mwanchito mulgeria nyari kwimanya gati yari agukwanira kolende ne kiga kinde taitenando turamwarigania omogene itase studio tunyare tugusanga asobwagare mwanchito mulgeria emambia yabono anonsia sore ndarra mwanchito mulgeria ebungeria tingeba gakoro kwa honorable Badia Barongo kurwa chinsemo cyabo machoge bora buntu bwate bu machoge cyace bu machoge bora bu mwanchito mulgeria n'kinga kine nande anyekore omwana inchi awosomo menyi wesinsemo kiriabo cyabo machoge bora onyare goko beka maiso kinga kyabono nyare gokoleta mabuli ari utetikubolia mu bungogo nabigo ryo taito gusange mambi abono weterase namba itu studio ya 07886663 nabigo asomtanda ito ensoko digital oigo sense media ya Innocent Onyango mwanchito mulgeria notore mambi abono tunyato gusanga sobwagarigo announce sole enyore boige gaseti eri wanchito onyare ko gwesomera asobwagari twayiraniro mwanchito mulgeria tugende gusanga asobwagari. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding,
kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi. Wetro murobiryo bw'igekoro gyeto. Hasi tukumera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika. Iligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi. Kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Yekoro yeito imeye Nsoko. Nsoko. Yekoro yeito imeye Nsoko. Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero. Mirna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyachense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yangana. Ine asama kia mbireo seino mbireo asama tuko amaega obogima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa noboremi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire
ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pamoja. Mugusi omwancho murigereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkiba na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Kila kikiagire Soko TV
twachire guturi gisako ky'omugusi kurwasa kurimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono n'echinjira chiago goikaransanse nakobeka etibi yao kwene king'angwa esomya ore gikoro ky'omugusi wetira omuroberio bw'ekoro gyaitu ase tokumera nabaga kabasamwerere naboiga bangi n'abanika erigukwanira okwebugia chindagira amasikani chinyangi n'emejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'omugusi nigo bwale gosirwa n'oburimi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka y'omugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage ky'omugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko pamoja n'abari b'ekinguru erikwemanya abona wataka kukitananya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke kigekos kiamesa yamangana magia. Eye Mensoko TV, oboroso bw'omugusi. Murigali chetri chitaka ikumi maiga chinsa ibera semambia bono nabuna nago tebetie mambia lero ngumira ntole no mujumbe bwensemo yebunge ya bumachoge burabu hasemambia bono ikira se studio na namono tebetu chitoba tugokwana nere tutete komanyanga nelio gibagwa kago sino improve argument yense ya Kenya nene gakuru ku engineer barongo no ara se studio tigamweli bagara gukwania kera gukwanirito chaka yande karibu sana mheshimiwa. Mbeya mono Innocent. Asante. Tindakora matuka mange. Sana matukarachire. Nagokire kwa ngariganirie se studio hino rero. Asante sana na incha sogo chicha. Elio tonyore birengera bya barayi baitu bari sitting. Umeta abandi bari ska bakoligia ndabura yore na baratoke bari esabali yo gutaka koranga ngai ba so amali. Bari muri inside the room na umoga the think kege director. Ki bunge gendrete. Bunge mbuyere. Tuatigari ribone metienyi komene ebera I think. Togenda se chikura cha 2027. Mwe tulitengolie miaka 5 isikoga iga kirumondo nabwatenjira abwate slogan yaye. Abande bagateba togende chitamu isata abande bateba ibere abande bateba togende 10 I don't know. What member of parliament igolie 10th term. Bunge ya idone bwate member of parliament ore 5 term. 5 term. Akoroku elitandira akoroku lakini akoro coast province. Ndole na RSA committee ya energy. Akoroku Gonzirai. Gonzirai. 5 terms. 5 terms. Ndio motore ga tutakete
nyasa tusesenia wananchi atwira ni gipindi gya kabira. Okay. Wananchi mugendete bagendete kuligereri bwe kwa ramba ito mugondo muna kulima. Nabo bara kuligereri ga kibogendete machoge mbia bali. Machoge mbia bali. Mbagendete kwanza ngo bakwanya machoge yandonzi asimule mbia mule mbia mona sili bagari okugendera ko represent bunge ima na nda sama ino ntogendete ko bakorera emirimo. Okay. Batebanga aino mubunge bw'ukwamiriria serikali. Bono ege usina bagero chikia kebeke style yeyu lakini okwamiriria go kwambagora kada tu bruto intu mbalito kushikilianga serikali ya William Ruto ya bere serikali engabone ostrich elia so etio motu ase omochanga kende kegendete igoroga ostrich yo motu ase nginjoro omochanga ime ostrich eterio karaki temanye tinki kegendete kera mu kwana boigo mubaro ego ali ese bunge ngetonanga mwakini rio mubaro karaba na inchi kuna kabuli wenga maite parliament nere yarenge kale tuwale kora babunge mubasoyo mubali kwikabara kanye serikali nyebibiko nyarekana innocent omanyete democracy goikere ndu n'abananchi because chinsanjira go chigwatwara monene bwense ogotaka kombotoreria ebinto byonse bibibe inse yae mu president yolita tageti gwancha bunge ebe yetenenere because nabwate abwato kuganigete kwa bene asere koranga mangana getagendire style get so tago tiga bunge echiko motanta ni echiko kore binto enchere tanyare komogoki enchere tanyare komogoki so a control etikeregento babo zoro bakoe ku instructions bago chicha on the floor na yani no you know go debate chi bill chinde ndoli wanjero go debate oko una put the question nakere question ya very put igo ngi process mwaisire ko yokora ma te put the question one no kwa mwanga to gwetia omoswado ibo senga kiekoma igo mulinire libaga lyogo debate bya ase bunge innocent bunge ya 13 tera kolera bananchi bona abananchi baganiri gokorerwa ne bunge. Okay. Ya bete essential 2024 abakenya bagarubikana bagateba bono ntutageti mogende still legitimacy ne kabekwa se ebirengo bune bunge. Bono koruri regions ibuna basogete bakamba go samba bunge koruri bunge bado tera recover Tereira na bro. Ya tera recover. Rubago mutararo zigozi. Mate yale gwancherwa yetenenere. Amoswado yo finance bill 2026. Tolenge konyara gweta. President yote abanga ababunge bali bakororekana kwamiriria serikali because watability lili nene sana. Kera bareke bunge bakubulirwa fires omuswada we finance bill abande barorekanete gutunga gukwetie bintu bitayo then finally of course bono tubwate chibesti gutora umwaka yo 2026 2027 kero koligerelia closest richiarenge chubo tukanunchire chichi sachinda bagusina barombari kuna kuigwa buchibarange finance bill yabere gentekene sana kale twaga ikaranzire twaganye budget nere finance bill nere kale kwa discussed kubwa none budget itaraba approved akaro kolire lichikoliria ndia bwata mapendekezo kadha wa kadha lakini lipendekezo nda nitake kubate binili pendekezo liyo kwa lao liyo gwanchera KRA etumi echi system gete chia bene ko determine eke wango kia ebango bwende gwakana ono bona innocent kwa submit ringa omwako yo erete okwa bwende gwakana duty tatebe echi milioni 3 lakini KRA bachiche basoese mpesa yao bagenda ase account yao private bakwasesi etaye neli ligorire nga ikoro tolegali okorundia barengani no mushahara konyora batebenga asokora kwabo ogobwenete gwakana ebango echi milioni sana nemo egento KRA go demand kwanza there was a pendekezo njarenge nga gukora hakana onye bagwasa singa 6 million igukora hakana 6 million chiria okay
kogendete kuna kugusana na barabo kana 6 million bose ya wente ko 3 million eri kwa korete filings ekere gento kerigia cha flow of bunge abantu be serikali mbakeroche baka bunge ngima egakianga lakini ekere yakianga bunge ekere kwangire gento bari bande batagete bone tochikorigeri chikura nirenga chikogenda 4 na nirenga chikogenda against atene na rende go force division bano tokaganya rende tochake ko kero muchumba jumbo machoge ngakigwa akaigoro kependekezo kelia omanyete kimani chungwa kachiko tegera abantu ba side yaye akanyorange gento kerikia renge gocha kweta ekiarenge gocha kuumiza tali ntutwe kaba jumbe be serikali bosa opposition ekiarenge gocha kuumiza mpaka bananchi because rojo mondo ga kino sentiabo kagotebi ntoka geretinga no gwende gwaka na 3 million nigo gwaka na 6 million haya ke arete bebo no karabe ka 6 million ngai yokorusi already torachi nyora so egento keria kare kimani chungwa rango chikere ko baita aka diba kama no maite kare division ya bere wano na ne chikura chiko cha ko barua chiricho go support pendekezo ibo se chiricho ko oppose maite bagatumio bo karabati gete bagatebanga ba withdraw ile pendekezo you entirely so that's one of the clauses na mbete korra and of course a clause kende gyo commenta ebango ase inputs cha materials chiricho agacha chinyomba naande korusia emetumba chiange chicha second hand wase zero rated kocha se VAT exemption some of these clauses na onye nchiri commenta taxes ase receipt eventually oyo okorento mutumba ese nginjata anyare go claim VAT eri wekacha VAT eri agenda as the final buyer oyo rintu nandi no roche ngamono sahi de egarama ya maisha aki achire igoro korusi mutumba korwa se zero rate onyebeke VAT exempt nende ari gukomenta ligo ririe chiange chi nandi no mataba abakenya bange abategemete chianga chiria so yale gocha ko increase the cost of living as abananchi yacha ko increase the cost of living gocha sabananchi kero kwa nabo igo atimati bwamate bwene bwalinda mwananchi ngo chandoro turabo so turabo kwanira lakini budget rero yali kuruku yabantu the people's budget dero nabo yanjira netenga ni trillion ninye gochigora abuchibene tego tumeka kwireta maiso kara ligelinga kiere buli karuma tentu abwate kale tu abwate mu waziri bwe which pesa bali bakwamiriria serikali and all that omanyete budget to ya very go increase year on year nekere budget go increase either ama pato ya wananchi ngo increase yale gochikonyara go cover e budget area osonyorenga serikali nigerengere tinga nonye ordinary revenue go tigara asset garete abara agende ko ichilon buna banalete okopesha chilon koru other countries obose koru this Bretton Woods organizations so omwako yo budget ye yunja abete cranked up but ababa go estimating ordinary revenue yenze necha koreki necha increase na whatever gaps chigo chikobo na baba konyara ko boro na again through a finance bill ba etetie korengi banyare to go increase the collections by approximately about 100 billion shillings so you know I mean this is exactly encherebi ntebyo koraki ikorekana ide sesemo ya serikali nene bunegende te okore mirubili yaye wachumurigeli koigure nigo tuli no mweshimiwa Badia Baronga Semambia bono na nomero naboko ba naye go gutumekerengereri kya gochese namba ite studio 0788666663 elitonyara ko batugo kwana nere yakoerekera barayi baitu bachire gaiga nigo bagatotebi nganga kitugo nyara ko batuko beko kugurwa itugo chibusyo togendere twara kwanire serikali nene buna kwarigereri but
tali finance bill yo kama bwate issues na serikali. You seem to have a lot of issues na serikali ya Dr. William Ruto. Serikali ya Dr. William Ruto gaki. No nyeroche. Na kwa example kilikie ostrich esoetio mutu asamara baime. Bono temanyiti kigenda igoro isukoga. Igoro asamalikaye ga temanyiti kigenda. William Ruto moisonde June 25 anniversary, the second anniversary ya maandamano ya finance bill 2024. Aba shuete nzenga ngochi bari kwalao abana genzi bali bakore ukorobekana kore kwa marembe. Litukori riri karenze yabogete twanyorete chipara cyasiekirwe barbed wires cyabekirwe around bunge water cannons cyabekirwe tawni vitu amachozi abasikali bale very ready go explode kwerende biria bintu biri byokorusia kwerende ngakona bakobiro amariga amariga so gaki ekeregwa promise riensenga nkwala ore demonstrations chi proceed peacefully. What they should have just done no ko allow officers by cholaria na ande bakikishenga abana inchi nkorobekana bare asenchereria ebwenete kikatiba. But they did not do that. Ababwa abantu 355 ose koligereri abductions na ande cheiranire abakereketwa mbale 7 wa haki za kibinadamu babwatwa bakagenda bakaba tortured bakaba mistreated abajite bagatugutuga Ngong Road. Abandi batatu bado they are still missing. Ngazeti yose kwenye ligereri egotebanga you know abana inchi bado mbale bashikiliere na serikali batabanyekanitie bale gaki serikali ile confident serikali ekora abana inchi bae nebwende ko babo kiasi ya kwamba egochaka kubono kuiba abana baba na inchi kogenda kubatocha na gocha kuba ruta ase epara you know okonyoro muntu atanyare gukwana muntu ari traumatized yani bono kinege ntokioko chenga tweranire ntoiraneti chi conditions chire nenga kiye kare moyi ase dictatorship ya moyi kare arenge omanene bwense bekiri buri ya sinde korende ubereji dayo urariraniriye ase babia bano kero togendete gukwana mwishimiwa taite kurairania se post yage kero kubwaterana mangana yoko ochererwa nabo igiyo chibura buru ikorona lingi na umwishimiwa iga Steve Mugaka gateba ng'amasungi na arororo agendete gwisungia kintu giriki abase ikuru aseme guru kendereti village kalike post okakwana samatanga yo mo nyagitari Philip what happened omanyete ariendereti ninka kabisa about 100-200 meters igakoruka matanga ariyo mu speaker ndugu yo mu speaker achagete buya akagendera buya pakanga chinsa isana na isatu akaro mugabano ito oyo mintara atiegete bono orochete gwikasa matanga ochakoligia abantu bakorekana bago support barongo busaba fanya kazi babarongo baralia omaite mo constituency manager one ndugu yane mugonchi so bono hogagu endereti because endereti na nyangeti they are just 50 meters away from each other. So bunale constituency manager yane na ande sengincho ntarenge gochiko kanda matangalia wikale ko genda achi attend on my behalf. Bantu bomo gavana kera bayigetalie bachagete ko bwata bantu. Na ko bakongonda. Ko bwata tugo kai. Abantu bomo gavana bachete. Bakuorokiguna abantu be constituency yito bara associated na omo MC yonka. Lino yo barongo oyo noyo barongo oyo noyo barongo abambura nabagaka bakorekana bago support barongo basaba support barongo bakachaka korushigwa kimabavu kurua samatanga omo constituency manager Madhali Monto Moke is a senior official oroche chintunde isato agotomerwa abantu asaka ikaranzete se tent karuga totakiriga na nyine nkwana yomo ndugu ya no mo speaker nga genda oganyese ino monta kwaro
oganyete ochegocha chinkwana nchire chitalikorokana cha. Was it on a mic? It was on a mic. The clips are there. You can have a look at them. Kia matanga as a community asa masikani yale twachire gari gwake romo oriorarire ne family yaye especially Paul kino ikororo onye kore ejukua yokoro kichinguru chomo governor na kichiko compare ne chinguru chomo omojumbe bono imagine omogako korokunga George Pibao obeiro mo councilor ese ward yeyu yaito nando obeiro mo MCA otangu gochi jama tanga nando manyitaro morisibwe we kanisa engencho yani ngabaseriwe ngateba se gocha goika chinsa bagocha kwa guri ikono ese engencho barore kanete bago support barongo na barongo bago support yo monene Dr. Fred Matiang'i bachukukwa na Dr. Fred Matiang'i azama tanga ese engencho omugabano ito atatageti kwa acknowledging ase chinga kichigeza kwege koligio bonene bwense gwetera Dr. Fred Okengo Matiang'i bakwanere koligio bonene bwense igo amatanga jukwa yao kwa siasa ase bozna oyo minto arati era matanga no ata getaga ndacho gotebia abantu nga twanjire tokame murai nincho mono geribu mugusi Fred Matiang'i tigaraji chamuinoga to support William Ruto amangana omanyete buya kabisa nga gesa kugeto kya gusigi akore kiayangire lakini ndira baromba bwate se demokrasia abo bwate obwane bwo batebirege byabura batagete nande bono innocent ngento geko garagaria ochiche constituency mojumbe tayo itabantu be constituency obarwanie abande bachire babo chipitiri mane ko roja ko totomera acha ko totomera DC ko rubosongo bacha ko bwata bona bafanya kazi bana babwati rwange batano babwatire kwa baigolere arafu bakobekerwa magorende bakobekerwa amagosa robbery with violence ga kesa mataka na ndembara bakurwani kubarusi kukurwase muroberi bwa matanga esengenjo siasa yabo ose siasa yo motori bago support oromo jumbo badia barongo ego pingana na siasa ya yo mugavana obo so kuinde abuse of power ekera wakwa nerego mpaka liria mugusiara agenda kora because bono natuwa chakire so high octane politics ngona gukwana muri abanda bakwane ebirengereri byabo kwamba kororeka nugo difa se ebirengereri kwa chakire kwa iguru asabarai nabo konyora nyale burura igantwa barora no njuziga mwishimiwa North Amini Oborabu Osero amatanga nere asini ni gatukana nero yokotete kugekyo nero gosoka tokora makonda ku gusi is becoming avenue ekera liko ikali tukobiniria mambiri hijuma amatete ko bwanga ne waneli kono toro oso itigange kwanere ko we muntu omupinzani rikondo tetakeri lakini nonye nayo koligio borai ligerio komosi ligeria masikani morai no muntu ochorire ase community tokota babaraye bagochorunango na nyasaye kwarorire so umurai musike nonye nekero kumupinga tiga kumoroka ngabona ye igore forma ngani nche bono ayo tarajorunga bono ore current igento kerikia kiabere tosero nkiarenge gintu kiarenge bia lakini nainde bono endugu yaito tabwente kourwa likondo ligereria gento na korete kere na ringe nyamecheo boarding primary school ime ward ya Magenchese constituency yani endugu yane omoteli endugu yane omoteli ejate igakobwata likondo achaka gote aboborai mborikieni borai obore bintu bi maitenje nona atene ni mae gose koligereri ugenda oligereria ase chiclip chiri ona atene ni mae kanda was very yani kiagara na bwate haki yae yo gukwana yara gukwana linde na inche nyore libagariane liyo kumuhirane libuna ngorete unandengereti so kochibusia ndagete go encourage abarai baito gusi especially umuntu kobwate chinguru buno mukabana tiga guita tiga gusunyunta bana babantu
tiago sunyunta supporters bo monto ndeze ngenjo ngamo monto yago gupinga abo go sunyunta bado mbagwa krete kura okay agenda to gwesare dichikura chae bosa igo you know ayembara ora ba basunyutiro ndi inche ma tentu timu mbata na on the ground but timu yane igonko batebinga restrain yourself restrain yourself na roche no nyenenga kierie ndu yane ko ururi kondo abantu konyora baganyire omurabirori ase kwerende ase ejukweri abantu konyora barosire baganyire gika na ndo se kurigera lingo tap na renge omogongoye ngaki kagwate banga abantu barosire na challenge speech yao elinde to the next speaker to kore kuruga abantu bakoreki bagendeka so it is necessary to raise our level of arguments di bagari ogo orokyo monto ngabano no bwate chinguru uchake goita abantu it's unacceptable again to watebire chi argument chanchiru chiriwe gura kiri nto basa kobekelyogi lioncho ke koba chibura buru mwancho muligere libuna kwegure no mweshimiwa barongo tole na rasema mbiyabona se studio ligo togendete gukwanira mange na namono twara kwanire ge korwe kitiga turage kurira fair enough egekera maybe na barumba bwate the other side of the story bit kulinde barairanira na barabu baranyolinjira nire barakarukira baru winchira yabo we never know kera toko genda guchibusio mweshimiwa gaiga kiama kinu gya ODM tia turakirana litangani Korana kwanda Chungwa House. Chungwa House. Chungwa House ngora gendando. Range sana na semenyete. Na ndikora kule bimbaliri. Coffee ya matebano kiama toligereti kiama mo president Itali. Kiama Dr. Fred Matiang'i ne kiama kya Jubilee. Okay. So na intuni ntu abajumbe balia bale elected. Oyo minto Dr. Fred Okengo Matiang'i agwetogeria so I think in time a direction ne yunga 20 togo chako so ase kiame kigia Jubilee kare chinga kichia bere buya elinde tochiko korigia na ndechikura gwetere kiame nande toga ndrego support oyo minto Fred Matiang'i ase azma yayo kuriyo bana bwense kero kwa neboigo inu mole founders bense melia tigantebe bona mura sifuna gose who is your leader njomora gose mura among equals njomora yone gale Dr. Fred Okengo Matiang'i kiagera ntwa mutangaza tende nje na muembraceti tutarachaka linda mwananchi lakini linda mwananchi inyoregere abantu abange balinda mwananchi ebara abantu ba ODM into members of parliament bali barenge ba ODM totarenge go support broad based government ono sifuna ekera go chaka go seligwa etwaro chenga it is unfair on him go seligwa aso go shikilio musimamo obwekene buno yoito bwo go support a broad based government so linda mwananchi no yarwere toro aso go pinga okogendera kwa broad based government ekiama gete ndu yane ODM ekiama gete lero manyanga gusi engima yarenge yabwate good support yani ODM yabwate very good support korusi lakini kere twaso broad based government tutahe gwage tarikendi gyonsi buno mugusi aso gotenda na Raila koru gusi you know aba gusi bakanga ono gusi yanganyire boruya yanganyire Nairobi ga ODM abantu baruroro inkioro chekeragere togendere koberoro nande ko etani ekyo obatagete ko seri oyo minto sifuna asogoba pinga bono tokateba tigali olio asengi totally satisfied na William Ruto tigali oli tobere maega ya Edwin Sifuna oyo togendere go shinikizanga bosi togendere ko koraria sense ngaki omonto oyo taragendie nsebuya and as such na bwenda okoraki oseliwa so ase ime linda mwananchi ekiongozi tobwate gakorukunga Sifuna lakini njomora yo nenda atake aye guchikura sense Dr. Fred Okengo Matiang'i wono gatia Sifuna na Matiang'i na Kalonzo na Rigiji
goikatoje tuikaransense tuigwarane ki mfomila kie kobe kuororo ego chiko nyara goto omuntu yomo ogo chikurwanira onene bwensina na William Ruto e formula iyo eze go favor Matiang'i Sifuna gagwanja eze go favor Sifuna nega na iri Matiang'i akoreki anje and like that lakini at this particular point ntora ikake wangekyo but Linda Mwananchi na Jubilee chionse chibwate a common agenda egoteba goikatorigio muntu munyeto kubeka state house ime oranyare kogendie enseye buneta kire nemechande enseye bwata se chinga kiechi likelihood neroronga Linda Mwananchi atakere uchikobe political party application nto abeka yoko ligia Marieta yonsi pia Linda Mwananchi ense yangire yani serikali yangire asengenjo Linda Mwananchi vuguvugu nonyeroje yani on the bwensi political registrar obakanire office of registrar of political parties bangire nga you know because of certain considerations bono etogendete ko minyokania as a court to make sure nga lieteri abereki liabere reserved and then by the way nto ire blessings chia na Matiang'i koba ase vuguvugu hiyo ya Linda Mwananchi igo muina totebenga nigo mugendete korra gusaba sani abambajiche aki ekeredo kuligyo banene bwenze ukatoba baegia banene waganero igoro hoba egira kirira bodo chenga the last time tumina nto mweshimiwa yarengo bwo Manyuru na ruchega thoni wa Mshomba mwarenkamo agacha at some point agatambuka akagenda muino mwarenkamo mwari ukitsa isi serikali mwari kogigeli akagenda rera agotebe bintu bya gobya serikali byakolire na kale bwa misi nere oblate orekanire you know no nyene se nkayao abana banyasago sesenete nabara mbali different nabao bonsi lakini oyo galiga lakini abantu balimbaliko abana balimbaliko misi kwa abana bao so kale ba misi taratangasa officially obe natangasa nga nko korale bintu byaye lakini nainda akateba akaira na maega akateba ta konyara gotige vuguvugu arenge a part of so you know imeyomo ngano nde mwansi freedom of association of expression or kero muntu na babwate haki yayo goteba aliakoreteki aliatakete but tumeshikilia kwamba kuna haja ya sisi wote regardless of our differences yani togendere gotigara amo the common enemy ga no yoito oyo minto William Ruto aruzi ukorwa bisi so ndo gwancha kobageka konde gwansi ojiko borokia gara goetero kobageka koli na bakonyoro monene oyo na indo gendereire na ndase ko gendero oyo na bara abase ko change na ine constitution amangana saleke kero kwa atiraro buna Museveni tigadara ira dase Caleb tumbagura doge kare agenda ro watebire yumura ibweze by then kwa kira na mwari ngichisimi mwarangira ni mwumira na mwarwalia mwagenda muga create kebumbia kenna sana sense obharuki reservations chia as leaders mware go share SMS anga because egaro rekanete ko tebanga te nto gukwana ngango sel turumura igete imanye gutuka we are inviting abara igete na barabwa ruche asera roje babwa tebimwa roche se movement abara yabambara byabakagerete barabso baranyoro o confide na inu as leaders yo timo tageti as movement tageti rigadi agateba ntokuru akwa advice ntokuru aseruto togenda rigadi lakini bono manyete na maoni yaye buna nagote aina maoni yaye gake aina maoni yaye naenda era agoteba nga igara support Linda Mwananchi lioka ekere at the top a presidential candidate ekoroku Edwin Sifuna ose maraga kwa rodi so agi
ekereto gete korosi obwa mobo nene oborito oranyare korusio mo president yoyo nata kere komanyanga in the eventing Maraga tariere the opposition candidate then nkigerabe and to se kuikaranza nze igwana ngena ere formula yo korigie presidential candidate etoke presidential candidate yi Fred Matiang'i wana ngaki you know igara insist tu nga nsifuna lakini yenye formula ke karoro ya kanire sifuna ngakirabe you know so ntwanje rekero monto ako air views si chai in fact inche na ende kaleba misio yo na motabeti achiche gusi kiagara na kiagara na twanje tin komanya lakini inche manyene na motabeti ngendu akamona ka okwa byari toko gatika ngoko karera rende so we are very hopeful nga whatever differences chiroro na botoko nyara go chigamba elinde totigare omustari oyomo obuya aba totebi nero korata bangatana kumirana no monene bwenze goetera rendo gotaumira no kuno monene bwenze we are still hoping atari go kumirana nere na ndenga kwamba na believe tinga monene bwenze na go entarusi go onyo believe it boygo at some point down the road emechande yabwate nechebe clarified ile tutwaro bwambo boko genda kuchiposio na musikete Fred Matiang'i yeah, I think komanya neli swali nero ranyare gwekone okay biabara I think abwese kwarata bire kwa raira deiri yabo again to kende ke ba surrounded Linda Mwananchi is still a movement akera tote aba ne movement inko tarere sana na ande nebuguriti abantu abange that is a reality crowds inchiroro yes gochirigeli tole chiachicha yes but crowds yechiacha nchiriko chabosa mweshimiwa mubwate omuntu getokare ko bayira lyabese trisa botuko obate binga bono ebese tu abaire mambi mwande mukundo lega mororeka nenyenche kamwe ene kyanya sai nkeringa ni ntutoko ruchibesa chigo support Linda Mwananchi na ande Linda Mwananchi rally is chire cheap because abananchi abanjete Linda Mwananchi mono bono intunduri ko mobilize nduri ko tumia pesa nyinge ko mobilize gendo gyo kaneli korokororiria ne sound system area naga jukua kalina kutogwa kanera gaki muhisani tahiyo okare estyle y'abantu babatenga Uhuru Kenyatta maybe na kare koko asifuna chibesa ya gaki abajumbe bali tole Linda Mwananchi tora around 16 bali besa okiri bali batara soki bali magaga abarabo jumba ange 30 kubatumira bali gentekera magoso ngotoma bali yani abatage bagotenga tiga matukara asoka go chibosio bache bato joini ekere movement ya koriki ya kongire go chibosio okay so again to very important sentiment komanya our campaigns are very cheap because abananchi ebakwe self mobilize because abananchi believe it as a generation area leaders korolekana gari Linda Mwananchi basa chia Uhuru Kenyatta nchikole tiki nchiyo chibasa ni mtu abanyene togosokia kere mokutano twabeka chibasa busio chibasa chiachi kotenera likorokororirie sound chiachi kotenera gento tokorokanga ki ejukwa elie kobaga na a few other issues expenses che campaign our campaigns are very cheap and but very very successful singe njomoika wa bananchi no moikonya sawa korokana no koretheki egera gwatebire boigo financial bado dende gwateba mwishimiwa Uhuru Kenyatta kwa murusire gwatebire tari kurukende ni mweka mukori gicibesa lakini use kurigereria arrangement yeroro Fred Matiang'i debut party leader o Jubilee goodwill na abwate gwetera asemure so ase ekiama ikyo gya movement iyo ya Linda Mwananchi and then yorigereri musipati okuru polling choroge na segati abari bare ko bagol murikero muraibwe samangana bona kere kurigereria twamanya kwiburi goodwill yere mo to Jubilee ndara DCP go ruwa patron chiaye egora dabako nyora barwaniriri bari go sino nabana siasa babwato bwamate na Jubilee unabona baigwete Linda Mwananchi na ndo kwanyora ba change rijibalet cha bajiwekire nganda bale movement ya Linda Mwananchi that could be the reason for what for the speculation yoko
kwa wichi oh ye chibesa ya gaki you know Pauline no nyo bwate past associations na Uhuru Kenyatta asichinga kiechi igata getegwe position achikurwanirira ekirogete within the city of Nairobi na ande torochi gare kegorigia kia geito kagorikia Bosifuna na ande she believes nga Linda Mwananchi yeye ekwerende agenda babwate vision babwate aligns na ebintu bya yaganete so erebu kakobo does not in any way omanyete Uhuru obeira accused for very many things inyora Gen Z revolution yeye na abeta accusing na ero ringe koruchi bas ono you know ekente ke Linda Mwananchi karege kororwa and how it is successful na ndebuna geko pull crowd chingruke bwate yani naboko imagininga gakia bandaba mbako banga movement ye bako nye move like this batalikoye kubesa lakini ndagete ko tebi Innocent Rere studio ye nsoko hai Linda Mwananchi yani ni movement ekoba spearheaded na wananchi okay and I think agatinga asita na de tota nyare ko gana no nyenso obo monene gwenze Eldoret one of these days ingo chitororo you will see the kind of crowds chiko chichoro kaki na de Uhuru Kenyatta kare kwa kana those crowds chama nyago cha kwa pia kaki ase rally area the same decision bona yo chiko choro mu Rwanderia no mogendete kumira na ase crossroad chiyo chikubero matabekani Edwin Sifuna na arengera tikolio buraibwense Edwin Sifuna mayethe nere leader ya Linda Mwananchi Linda Mwananchi ose kwenye ligeli sai ya bere movement ya nene nere bono nare in the conversation yo burai bwense tigemanya kanenga nere nare se conversation yo burai bwense yes na mheshimiwa Rengo of late overall kanisa na kwanda no nechinyumba chyoborali eroli yaye nere nkurikia roborai bwense nere gwetera umbrella ya Linda Mwananchi nere ne presidential candidate yale okay ngibe expected kwa wichi kusimambi kwanza kabisa ndagete ko tebeba gusiba minto asemwabeta sana asomo robeli oyo Linda Mwananchi tokarega ari kitutu chache South Musocho ase ngencho yoko support abangi nababoraka morobeli ngabuno yo to karamambi no bete gogokorwa Magenase constituency yane with a lot of success toka raise chi million 3 point something 0.5 gagu chibaza chiri chigakonya seito asanene na mambi ntokare kitutu chache sawa ase ngencho yoko changera ababoraka tomane ko ruoto soe capital roundabout no manye the siasa yonsi ya ate banga noe bakororera nganga kiyo mubarule town no square ya siasa garia tokore siasa oro tomane ko ruoro to chake gotira go cha keroka keroka kereto ko na nalo butambe ke umbu ari goika kwekaba na inchi batotenenie abarore Sifuna barore na babu wino babu na Sifuna mbale very popular so ngosoraba gusi asemore inchu asobonge motegerere a vision eroro ya Sifuna na babu wino okay elinde tomente chinguru opposition elinde tutwareri bagarigia lyogo chikorusie kerokeria korwase William Ruto elindo monto monyia abe nchogo sabakwana nkolinga omonto yo monyia abe gaki Dr. Fred Matiang'i kiagera gaki Fred Matiang'i ne heli yegasi ndole like ko mororo mheshimiwa Fred tinka geretinga Dr. Fred Matiang'i na chachiche mambi ekiagero manyete Dr. Fred Garese United Opposition gento karoki atotebirinkering arongo genda
akasiasa ya gusibu netakire make sure nga abantu baitu bagusimba manyetenga Matiang'i na ari tayari kubwatana na gikundi kende kionsi kiaba na siasa ase azime yae yokorigyo banene bwense. So I don't think na ndeti ngotaka Matiang'i achiche bosongo lakini ntagetenga abagusiba achiche batotebinga batebie group ya itonga tuko tubwatane noyo minto Matiang'i elinde unity yaito etoye chingu kunyara korwanira esegi yekero ekenene egero ko mukwande mweshimiwa Fred Matiang'i mweshimiwa Soro na kwane tenera agakwana agatebanga mirobili yo mweshimiwa Fred Matiang'i teri mironge agakwane ebinte binge buno mu bwatani bona at least yokomwa omwaso mu bungo karanstekerogo okomubwati Fred Matiang'i ngiora atebesenganilia kwante watebanga nga Matiang'i tabwati kiama isal alai oboli mobosa ekiama nkaroge koro kujubili watebanga Matiang'i tabwati secretariat oboli mobosa Matiang'i nabwate retired president Matiang'i nabwate Moitalel Ole Kenta Matiang'i nabwate elected leaders Obadia Barongo Clive Gisairo Kibagendi Patrick Osero Onyonka Okongo Mogeni Matiang'i nabwate obisi Matiang'i nabwate chi sound system aki Osoro gebanga abagirange bamuchorete atabwati kende gaki bona ereri tukagochorwa chibese chibago totono ni umonene bwensaka bwa chikura innocent cha 2027 ejikare chikura njigane tiwesa ya ngijigane obururu obunywerete bogaika abana inchi next year abana inchi bari prepared ko senyenta na gotakuna na kutumia chibesa chiabo chigo cha bago cha korente rukugorwa but at the end of the day kero montongo nyorarenga ngo struggle are ne school fees at the end of the day kero montongo nyorarenga ligo liria mabuta liachire igoro at the end of the day kero monto na inyorete ngaki sha ngo itere chinya gitari medical care ngo chire koera in this country so ringane lirianga go ikosoke ka innocent you like it you don't like Kenyans rero campaigns chikorunchi korwa on 10th of August next year aba Kenya ngo imo kabare bagende bae kwa masakara sita bachoro monto bakorete batagete egenteke kyo bantu kwerwa ngamba bwate chibesa no gutuboneri obwoba elinde tororenge singinjo ngabono nga segment gete ya bana siasa tebwati besa bono tekabwati ribaga no Kenyans have matured Kenyans babira bangaini muntu tontebinga nga chibesa na chichigo ngabono nga chibesa na chigo cha kwamwa election ya 2027 chibesa njije chitumeke bose na chitato tumeka bantu mbache bayimoke bagenda bachigochora and let me tell you bose kobeka Matiang'i mo ina obeka na William Ruto mo ina is game over Matiang'i asubuhi na mapema za president kero kwa na Matiang'i gakuinyorwa se obokorerwa yakorete ga essence ya Kenya kerarenga bisi nabono iga abajumba abale essence ya serikali be it what it is nabagate ababaretira magenderero ababande muri muina abatebanga inuka nakobera abu lakini mumanye serikali yebwate bitabo bitatu nebwate legislation nebwate executive nabo yigatwara judiciary kamo we ongolia ngomis mole para ngomis mora maje innocent kwanza magendera ya mangia korentu kusina abantu ababe serikali onsiga begetu renga kia Dr. Fred Okengo Matiang'i develop chipare chio bagu ya kirege kuba Chance P they were conceived Matiang'i is a man ahead of his time no muntu roche kare Matiang'i gazi akorete when he was in office gari asegeza kugeko akimugaka negasi na agote binga magendera bakwe togeri sahi aba district aba county commissioner to abwate mo county commissioner ndugu yane Nyandricho Yagi mo county commissioner ndugu yane Enrio Chako baliana abantu ba happened ko bese system eli sengenjo yokoboko kwa Dr. Fred Matiang'i
endugu yane Matiang'i egento mwancherete igasigete leaders at all levels. Asigete religious leaders. Bunaro moezi diani no muntu bwata masikani ase Nyasaye na ndo muntu bwata masikani asabara ibande. Na hande no mumanyite no muntu believe thing egente kenkeri correct. Na nda agosugume gente kyo ketenene. Omanyite like keep your county ekiba mwancherete. For example. Because I call it a kettle rustling ororo. Okay. Anchiroro Matiang'i has a national appeal. Na kigekogera muntu osomete byego munjini bunancho badia barongo. It is goes without saying, it is very natural. Obwanjani bwana sim Matiang'i obole very natural because he's a good fit and he's the right man to lead this country. Ekero kwa na boygo mweshimiwa bana na indu bachaka basaba na indu bona mwachaga sabu track record buna bajumbe. Ora zi track record no mugo sabu mwatebe. Obadia barongo mwaka oyo 2026 goche 2027. Na setiri aside chi million 300 chokolate lero. Ime yabo machoge. Chirese budget ye. Budget ye. Rande gento kende innocent. Kenda abo machoge olige lichi skuru chi junior school chiro. A constituency ane chi junior school omogaka chiroro. They look like colleges, they look like universities. Intutu akolega twaruzi ryobo nyomba abo machoge. Chi bazari naso eto bisi to kwa abantu 8,000. Sai chi bazari abantu bago apply by kire 14,000. Why koru 8,000 to 14,000? Because the bazari allocation process ya very trusted n'abananchi. Okay. Mheshimiwa Steve Nantebe timbabwate chibese bago chabarubaro serikali yabekora apart from jirimule entitled chia CDF nchire chigwasumire chiyo chigokonyo mu macho njire chibano for example erahiru bunabona tatebe na bakogenda oratebe serikali ebalero si wasugume ino na moko enda motebe be kunonye nororo ucha gosoka chibese is another problem because neta kirotu wale goodwill ne serikali ekinekene neta keirenga na kinagote belinga a financial year na bekire 300 million as a budget omojumbe tali lazima onakominyoka as a president kera chinza na bekire 300 million shillings as a budget chiko chikorento mulero over and above emirero at various stages of installation within Montotayo in the history ya constituency area or quality electricity connection goetani obadia barongo. But siasa yane ya chandana na siasa ya president ekere ekere viongozi bitu batagete to akamaru ase president tumanye ko chikonyora amagendero igento gekogera totally ko bayo bolimo bolia nese nginje kare to kurigiria abajumbe ba UDA abande hani mbabwati kende 300 million chote abo mheshimiwa igochire budget chitarasoka echire budget yani ngo chijire gosoka ujigosoka chire lakini manye budget ni bwate distress ye deficit ya yani chibase kare projects kwa so ile printed estimates that is as good as done ntaka tego tebinga a budget and they only cover financed to the very end onye ke bwate deficit serikali nerengere ko boro chibasa from the local from the domestic market to plug that gap. So I am so sure this 300 million shillings is going to actualize it in the aba machoke bagendere go enjoy estima wancho muligeli chabere sato yabono bambia tetete todo mutimo kumusini tokwera na banombo machoke tukurabera okay turakwa na yabo machoke na ndekera tuchi wako kwa ili tukolere na mangana amambi ali chikobaga kolekana chinsemo chabusi ne soko bwakire nigo toleno mheshimiwa badia barongo nigaro mubunge bwesemo ya machoge burabu nabuna koigura semambia bono machoge chaka goteba mabuli gekaraga guchaga iga na bira toke chinga kichinde bali goikerese simi sencho chiri chinyinge linda mwana injingo kurangeliere machoge rago gadeti bora bago boli riswali na bago tatebye liga iribere tasemambia bono
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mrena nabalibe chinguru Erikwe manyabu na wata kwenye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Chinchira Chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero Ekira kichagren Soko TV Tuachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaliro Oboroso bw'omugusi bwegekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi Wetrombro bilyo bwegekoro byeto hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabangina Eriko kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi Kera lituko ri aramisi chinsa ibere igoro ime TV yawo nambe Nensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira Eye Nensoko TV Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi Somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyeri yabo ya kera litko tomocha Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Erikwe manyabu na wata kuruchitana nye chinse
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana majia. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse nakobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo bose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko omocha Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Wachimulika litwire ndade chia itire chitaga ikomi maiga chinsa isata sembambia bona se studio niko tole no mheshimiwa ukurukunga engineer Obadia Barongo no mubunge fwensemo ya machoge burabu togenda tego kwanda magana mange sana agaiga asembambia bona ntatenda ararigeli feedback chirichi asoire se omtandao nindoche yemo igalia tigandara yaligera libiya ndara ranga ningikeli yaberege unagocha lakini mheshimiwa ekera togenda to nagokwana iga abana inchi abange obagendete kubuli estima estimero ni nyero chage na kubuligwa and I think whatever 300 million inchi bekiroro tutaraso ase feedback elieroro na kinata gete kwante bichi skuru wakolero ya sana chipara is a serious question ya sense me ibagoteba ndo choyo moga igogontebia para nerega igatikandara aligirelia oyo mantebia nga the state of the road of Liobonyo
magena tu kiango is wanting. What happened? Na bakubulio. Para ito ya rio bonyo go chikiango. Igere para ya kena. Na the country at this moment, what the government is doing, government ige prioritize tichi para chia abajumbe bakonye support. So pare yo aidha bono tonye rosi na maboka ituntu twekaba na nchi because serikali ya koreki yangire kwa allocate chibesa elinde pare ye koreki ebe most of the roads para nere the main road Korumogonga yagenda Kenyanya Rio Kindo Magenche around back to nainde Mogonga pare ya chakete 2016 na verenko plead ne president and then atabire baba ntobane be constituency that the responsibility ye pare you belongs to the president. The president inja chichaga ali constituency ya takatena Mogonga kataba tenyo letinga kina matabeti gore pare pataka promising mo cabinet secretary roads ngoji charo ro the following day kwekera rero mo cabinet secretary itana gokoraki tana gocha bakateba banyebekere 300 million shillings. We are yet to see chibase budget. So president naero ranyare korosi both of these roads yari obonyo go chikiango na Mogonga gochi Magenche. Okay. President ye imo manyete abantu baminto oromolimo. That's why oroche to angereire matiangi ngati gatobeke matiangi acha toroseli binte byakore. Or kero ukwanira kwanya oroyo chachero okolire uyo barabu gwatigaire. Na barakubuli amachoge no moyo chache no mu UDA. Na barakubuli bagotebi naye onyege konyarekana nyenye kura so serikali urarete bari. Oyo chache no mu UDA. Na inde pare ria akorosi wana ya 75 kilometers tali ero nyebegeto. Monto nyebegeto roro Matiangi. Ntoigwana ine. So Erei has become a beneficiary esinge nchobalia n'abantu barengena William Ruto nande n'abantu bekiama kiaye and a government ene ya shares onye toliko genda state house toliko rozeli weekend gyons babu gatekeganje kya national infrastructure fund manyaiga epare ya chache korosi go mujumbo ororo igaro mujumbe bwege pindi gya karenga ya kabere igaro mujumbe bwege pindi gya kabere. He's doing this in his 9th year. I've just been in parliament for we are beginning the 5th year month after next in August. So but we still have time kurubaona paka next year to still be able to do something about those two roads. And I ndagete ko promise abantu ba ne ba machoke borabu that I am going to ensure that Chiparech they are in a better condition than they are currently. Okay. And then araigo kwanera igoro ye bateba transformer yeli tembu nyamesocho batetenge transformer ye twe ya kanto twara muchando gatebekana ngorosi wego chigo ikiraboni gatera rosi nindo chegali ogutu nere muraro tebire atuna stima Nyabituno. Nyabituno area ya Nyabituno it doesn't have electricity. Sanara ya korukuritaro tabu ati electricity lakini ritaro mwakoyo na babekirete samane chigo cha connect a few homes. Abantu bamintomba bwende understand igoro estima. Estima hage ko gana ne budget. The same way ye country tabu ati chiba se chonsi in 1 year korosi chi airport korosi chi para is the same way a country that go to wara chiba as a chonsi mwako yomo chokorosi chi stima chonsi across the country. Okay. So chiba as a chinke go chikoba located as a stima chikoba across enzengima. Okay. Nenze wate 290 constituencies. So again tonda atebi abantu baminto asenge nchonchende omubunge orese kamati ya yestima ase parliament. Bange amatuko bamenta amatuko so that ngendre current estimate na bere ngona current kira omwaka na bogocha konyora in about by the second year of my second term kaba mentere miaka ende
omwako kabere ase pindike ligia kabere nabakonyora na akolire kobeka chistima ime abo machoge borabu ini promise lakini ngwayelieta because the president go play mutule sana ngwayelieta promise nga estimate yaba abantu balino ya tindebe tinganto nyare go fix estima yonsi in one term ngora babolinde ngaki umujumbo yo ino mwachorete yarenga kore emiremo yonsi tofunge constituency togende tochikora aba machogo bakateba yaya egasi gokorwa aselite in faces okay. Good morning, listening from Keroka, a photo of Machoge Brabu, Honorable Barongo. Your scorecard is real magnificent. You have touched many development. 2-term has to be valid. You are going Alex Mpole. Biamono sana. Tigandara reyende wanya bako yembekera gali. Nara nerore isia mangana mange sana. Tekora aligerelia. Tigandara aligereli naro le kontebia. Koko tebinde tigadara ligereli na bagenda tuna kombekira yande kana go chiche screen yaito ya chakire narolire Thomas tumatiko se saboke agoteba question, why is he not supporting the current government for development? Because we people from Bachoge Borabu hatuna maendeleo ya barabara, hakuna what is happening, what is he planning in the future. Gioro beretiko chibosi mateke ntoke kongo kinkelinga in Bomachoge rero ese yenene igere yechipa okay teri yechi school teri ya morero we've narrowed down to Chipara which means we've made progress. And let me tell you, Innocent, ntara so a constituency here the road yeah new obvious constituency didn't have anything akimwaka no manyete kiharu ebakorosi chikabro into chichoche itabana barenge kogenda as a constituency na construct close to 20 toilets omogaka 20 toilets and by the way chi request chinde bado nchiroro ko ruchiskuru chinde that our sanitation is not up to standard so a constituency buneye eyarenge magega pi tiango tebi Innocent gasi twa korire twa pulirie constituency paka to ikirerero I'm really satisfied nemeremeri twa korire watemire semeribeli watemire okay ndira Geoffrey mo kwa muturi out in the event our leader Mateng does not win but he gets some good number of members of parliament, who is going to negotiate for us? Is it Uhuru or Matiang'i? You know, you know, it's in the event. Yeah, Matiang'i atere tiobora igwense. Let's wait. Mwatwalire mubaro manene bwa jumbe. Matiang'i yojiko negotiate nyuma za serikali because watu batete baza serikali. Innocent. Obora robo togocha kubutamboka ekere twekire. Ekere mwikire. Ndora ikorosa hii. Let's be honest to ourselves. Okay, yaminyogire. Lawrence Oirani, let's be honest to ourselves. If indeed Uhuru means good for Matiang'i, let him step down for him. I'm seeing as building a Gikuyu party. Those questions are still there. Maswali ya inaga ndeta kwa warumu mheshimiwa. Perhaps Matiang'i no murayone kiriago tutebi na kitogo kora. Maswali ya mange amange na Matiang'i uranyare kora ki uranyare konyerane. Tigangira nilirio mwelio esa njaburitia mange agobolia mogendete kumwagacha Sifuna tali gikorekana gutwara chinguru chinyinga bwe Matiang'i kindi kya oteba anamono no na soro ngorwa gusi akora ngabanta bange niko bagendete koba asensemelia Sifuna. What if ikimugotie likebe kigema akino no borai to kuri bwense ngendo geko gara to kireta Sifuna ntomanyete ntogendete koega Sifuna nga omonto obwene tokora ense igakoro ku Matiang'i. So I think kobera na Sifuna omwelio yego gochakoba advantage asetole omorayo koba bwense omonene noyo omubwe. Okay. Niliswali critic Lawrence Nyabuta bataba, if you go home in 2027 onye go kwagendanga iko tarataba gwachirika legacy kiora atige magega ngari tigwa kwa nere school na tebire twarusiri obonyomba ma okay obonyomba bwakule twabekire siasa ya Machoge yarorekanire siasa ya maskani ntori very violent ntuna abantu abapole egento kende maskini obo Machoge omonginoria obegeta abana day school obata abana batano agwa apply abana bae batano chibazari abana bae batano banyora chibazari echo na hande twa connected omorero Magene town yaito ya twa street light for the first time since independence
eto nongo chire gutwara street light since independence Kenya nyango chire gutwara street light mugongango chire gutwara street light sahi chi high mast chigo cha machoge estimate ntambe eri mulika mwizi eria chigo etani 10 high masts bwana ebintu bigo cha nande tiga oyu agote abobe mata yu atwaro kigari ago ntoliko genda hande abana inchingo to habare mandate to gendere nemeremo yetendia Honorable Isaac Mbati Joel agote aba no amount of intimidations or arrest will stop us from supporting you for your second term. Uyagote abanga kugaserera inkoyo gosibunkoyo korabe bakubwatwa koragere batiga ukubwata omugabano ito igagotuma abasikari bache kubwata my supporters riba gako genda ko gavana ako abwate power of police ado mugabano ito mbobare police officers omugabano ito bono babere bobe igagotuma bono sahi abantu babwatiwe abamura bakabwatu babere bakaba charged with robbery with violence nande bakobekera uchi bond gete chire impossible omugabana tigana na supporters bane tuma abasikari bono buna bonese studio ya enso konsari banganye bambwate tigana nabana inchi bane nara okoteba mirubiriki mwishimiga bwate igoro y'abasai bamachoge borabu constituency bali bakuri chiskuru yakoro kulaba Somatuli munyangapo nabo igongo boli ali estimate kinyorugia itongo kero muntu ngwe boli ali kurusobo eyuere chinsemo chia magenje wards oyu kwanza labani oyu estima nere sobo itongo kabisa na begetore project ya 14 million shillings estima bono manyete abana inchi mbali ko understanding estima kere ya chire se kenyoro ige kogenda ne process ngo irere no nyine beyond 9 months chipolo chirie chikogorwa gere chiago lirwa so bwamo chiabagwe ensengima so there is a process lakini estima yo onye baganyire gaki abana inchi onye baganyire throughout their lives mulero to na coach they can wait a year mulero yuko koruo chaka ko ba installed pake kero gocho koraki ogo chiko korwa daracha nera ikoruku ya Kiongendo bateba nimyaka ene ya itirikorwa yatakirwa gacho omo contractor naro on site egento nakorete natomete kiragita gigakora grading elinde bitongo birwaro you know teba isoko ba dangerous asa abantu baito omo contractor naro mo contractor you is owed a lot of money in serikali but I'm following up lakini natomete biragita bikakora grading asa ibono gara toto omoro munobe ubwene tobe kworo linda sayu arore kanaragia anagotumeka ase chinga keche Mwishimigo wateba wakuru ubo nyumba lakini ande bado libolindira lingi kogera agochora asa agokora magendero bo machoge. That is not a question ndabo ligwe njeno mujumbe otabwati bo nyumba ebine bitina bya siasa ni bitire bya siasa because legally of all the 4 wards legally no ine kereto kubaga ebine bitina ninki gekogera estimate yo ekenyoro gya itongo no that is ende in siasa because itongo no estimate koleteki no ere omo contractor nagendete ko mobilize materials anyebwatekani omoroberio ki abwate igoro ya abasaye ba machoge bali bakore chiskuru twalikira abasaye no bwende ko manyanga nalikira abasaye nge 20 asobwalimu naye kwa tulirube nyencheye bale bateba maruba kana ngakiye ya broad based ntwarangere twe ngakigete suguku to kaegwa maruba mangi abantu naligete nanda maruba style nanya bagete lizwari ritangani yani ndiko make any sense na bagere taba aba youth ba machoga equally nara igogo kwa etivet nere tokoro siali magena etivet yeche kwa abantu bo skills chobo bundi bagocha kwe elikera aba sae na bange ndigete in my businesses in my own businesses aba sae na bange na ire empowerment cash cash advances asebale inyora before ntara bana nyine tine kaminechi mujumba yo makale kwa nagurugusi onde naro kolire empowerment yaba boraka imeagusiye ngima otatigo badia barongo mambi togo chigotwaro mujumbe kibagende nera go chokore empowerment of that kind so oborai wetu bwarore kanire across nainde all segments of society wa kirbia Innocent Nchenke ni ondeli korwa Kenyanya mboleli omoske barongo iga
okay twaye kwanire daracha ya Rio Kindo ng'aiya ikire ninki akoreirwe omumachoge utagite achorwe second term na ende namanyete buna epara ya magena litembu iye ganeirie kubekwirami mwelio namanyete buna na tarire gotia okay okay tigaturatigira abane bitina abana abantu bebitina Kiru Primary was horrible but now thanks okay narabwo teba nere ngabune university Joy Lori now teba Kiru Primary School was horrible but now thanks Mheshimiwa Badia for constructing 8 good classrooms narorire gaiga nara igo goteba nga Mheshimiwa twarorire gwakorera magendera sechi school lakini no quantify chibeserenga gwatumikira asubu akachibwe school. No, I don't have the numbers here, but chiskuru cheito, especially those 8 classrooms. Maiteni numwabegeria abananchi gosaba audit reports. Chiskuru cha 8 classrooms, we are constructing them at 25 million shillings. Okay. And also the workmanship I tata innocent. Mbono to tetevere, but we've worked to correct. Okay. Okay, negati bali bagendete kubuli. Bona ekera tugona gukwana iga. Liri mwaso etobisi mwabwate gento gikuru 300 million echiyo chikogenda subwaga chibwechi bara estima na korakende. National Infrastructure Fund ya Lengoro. Perhaps ngona kubuli tole ase chibese of course ne budget mwato 4.8 trillion. Ekara nonye ite kuna bali bamwino na ino okwarengese lisangiriri ali gukwanira samanga naye. National Infrastructure Fund ekero kweyiligireli 70 billion cpekera bigokwanerwa. Was it a good idea, President Yabwate, in such a You know, this country, a problem kabisa, debt, amadeni. And the right way you deal na amadeni is to confront a problem yamadeni head on. Again, to back, again, the National Infrastructure Fund. Ekema again to kira end up in private hands. Igonga no muntu utaketabe ekibasa kya gari acha kokoliense ebiasara. So while it will give us it will move us forward, it will benefit private capital more than twale ko confronted debt enzeti kale ne kibasa kya ekonyarako koroseli ki program kya. Okay. Innocent mubunge Obadia Baronge no monto mu yana ende osiriri obonyomba piko rwa choge buna boigwa mombole liga mbirengera likiabwate buna linda mwananchi asoko mubwate smatienyo yo Joshua Matenya kurwa Ngong actually kwarate birilyo erito alikwana birengera libine bibatete koramanya egaliyo chakamwa baite barwete chihanga Mheshimiwa Matiang'i bale barwete chihama gochia somoske ila muloding baranyora tate ko manyanga mbirengera likiobwate in terms of support omanyete you know mont Silvano Zosoro nakiakoera egesa kugito bantu bataligoke take seriously ebinto biriakwana nebinto byobosoko mono ataboka mwa Matiang'i Matiang'i atakore mikutano mwaye you know chinkwana chinga buna chirina chichiagerire you know egesa kutokoligere gutwara kana ntoli serious Matiang'i bwana what if ngo muturare ngamate ibintu mbira Mheshimiwa nonyekinde muina I still admire nchira ibintu byakora mbire bisini ni utakere korara nga kyokora ataba umurayu muruti umuyanegara atebu talibegetia amaite kibagende anjete koroka Osoro ebarara ya Ruto lakini Osoro ni chisese cha Ruto abana abantu batwalira obosenti keroge kikyo majority wipa mugusia moire kyamobekere bisenti omubuko ime ono he feels nga bono nere nabakonyara gukwana na bakonyara ko instruct oyo minto Matiang'i te konyarekana Osoro is worried around okoba re-elected kwa kiagara namanyete nga onyogo chikorareria bantu bamintu babugirango William Ruto ninka kogenda mapema asubuhi. Okay, thank you very much Mheshimiwa Obadia Barongo for the remarkable facelift of Kenyoro Comprehensive School. For your intervention, the school was on the verge of closure. Many learners had transferred structures. However, through your visionary leadership and the construction of a center of excellence, the school has been transformed. Today, learners are comfortably back in class thanks to your commitment to improving education in Umachoge.
Biamono sana. You timanyiti. This was a condemned school. Tagachire. What was I Ihenge tertiary institution? Thanks to NGCDF. N'abantu bamintu ba Machoge. That is an impeccable. Nero natagete to invite Matiangi achigo cha Koigora. Okay. Sawa sawa ndoche chia minyokire sana nande maite no bwatemero belie menge kirokanda gusibono lende abantu baito bale gusimba baganyire tabara raiba linda mwananchi last time kero mwishimiwa Matiangi alenge gusi nabasani baye bale goteba nga balinge nabasani baye including nanu musani yoye eya alinge tachano abantu nabange balinge sometimes we accept the crowds are there na kimoki chiko manage chi crowd ekera bono mwarule backdrop ya mangana yande chibura burutu achirolire paka naigwetenga masungi nali mu gutara narabarai kwanza nje ndagete sororo nde bwenzi ogochigwa kanwa ne governor ya Kisii County kiagara ne munyasegi achigochi chako kosalio you will be endangering your life kalichibesa so amali seba one time Simbarati teba one time William Ruto to baise gochicha orengerelinga notenenie ekembunga kia linda mwananchi igo ntole likely gochikora mugo kwa na siasa ya Nkagusi na national politics aya manyaiga amasungi aya responsibility enene ya serikali na bubakogora amasungi aya omugaba noyo nali ready kabisa kotobekere bibago bicheko seberkani mukutano oyo okagirete gose ole fully informed we know kete umera ndi naba muraba echipigipigi bali bagokora siasa yae bali baroso mubukoye orentire goons koru oyugis orentire goons koru Migori abata geteko chakosalio mukutano ito mukutano bwaba gusi mambi gaki we are just warning because crowds chalinda mwananchi njiri kwa banke chiko bachinene sana to baise gocha go endanger obogima bwao bosa na inde inyora at the end of the day ngochore koira na nyomba mwahaye bwe to baise gocha go koligi nyomba mwao ga so asomenya nara oguru Philip Ataya agoteba iga in an event siasa ebunege ndrete iga monyore muyeshimiwa Murarake Basoro kire aso musangerekano linda mwananchi ino welcome maiga yoko mochia one of your friends omanyete ekereto rabanta abastaarabu tomanyete siasa buneko genda kikatiba kero mo Kenya nabwate haki yokorobekana nonde uri atakorete atagite that's why kwa roche tachiete mo function ya Jubilee aso monena arenge naye tulibaga akinkinga twanjere kikatiba twanjera aba Kenya barobekana nonde bwenzi batagete because ikine aino kurwa masikani ase katiba eri twanjete egocha gotwara kinganga kitokwegambe biamono sana mweshimiwa Sokonyora libaga na gocha se studio I think bono ntuchikutwara chingwa na chinyinge on national issues njira tokora ibintu byaito sebinyoro na koranga kitoko genda kulende no bwate ngwa nayo mwali guchia sumu Machoge nching bintu binde birora toke maybe utate kora mtebe aba Machoge ba minto njenda geteko tayabambi yamono aseli baga mwangete lioko babero mujumbe mbiyamona asaba batebire nga twagachire Kenyoro mbiyamona asaba batebire twagachire Kiru ekororekana buya mbiyamono ase bali ba appreciating you know we have moved this constituency forward nchengo tebaiga ege mtokeko gera togo change chi president after every 5 years or 10 years is esengencho totagete meremo agenda mu president tayo nagochicha akolegasi na higo barongonere tagochicha ege pindi kie miaka 5 na era kore chi issues to bwate bo Machoge ase higo bali barorire na akorira ase na akorire nko basorora gegocha konyarekana mo ngege pindi kende togendere kobeka chistima togendere koros chipara cheito togendere koru hope ase bali abake bakorire chiskuru igoro yokorija emeremo na ande tigante bembia mono sana na inde mbakaribishe mambi mochiche toake siasa ya linda mwananchi elinde na ande mochiche mobeke report yengi yanga linda mwananchi eligi
uyo minto Dr. Fred Okengo Matiang'i toberi boya limo asoko genda korusia manene bwense tobwate kerogo erinde torosi Kenya elitotagite na very tempted nonye kwarure final remarks nere biyabono Fred Matiang'i achake gutara na Linda Mwananchi nere brand ni semeye because chingwana njire chigo kwanekanga ekororekana umuske Rigathi Gachagua for a better word lack of a better word igakororekana kumusira mweshimiwa Kalonzo Musyoka na inu muchake gutara nere kera mugo ikaga ali mwatebe principle ya mintono ira bono muja gorangere ni principles tigante benga Matiang'i igagendete ko umaete Linda Mwananchi bagwente ko join Jubilee kali Jubilee bagwente ko join Linda Mwananchi okay gego karana nagote binga at the end of the day ntobwate neta kere formula correct ebo erinde toamwe omuntu oyomo agenda neye mumugaka Ruto must go. Okay. Julius Basweti tigango tigane message yaya agataba good morning and Soko TV. Good morning Mheshimiwa Obadia Barongo, you are the present I know your bono and the future of Machoge Burabu constituents. Your leadership has been exemplary, particularly in the expansion of electricity, connectivity and the construction of schools. Your development record surpasses that of all previous members of parliament combined. Keep up the good work as you continue serving the people of Machoge Burabu. Amache Papa from Kenyoro. Ina igule lietali agaruga Amache. Oyo. Nere ulikire torochi. Aki innocent. Unajua kuna naysayers. Kuna cynics. Aba yani aba pinzani mbaro. Omo pinzani onde bwensi otagete nere kotwara libagase chinkoro cy'abananchi. Wekaligi libero ebitina emoko endigitani ebintebyo byonse pi kwekaliye sababu yo criticize oriororo lakini erinde nerero zaliribaga arabose nacho aragira bwishimwe karabago criticize daro kwarariye kirugo gwa ikaransa ngike bakwana naburanyorekere burungi ono hagi umuntu rarari otebaga ki ngana to line goti ya Matiang'i nganto gochoro hagi innocent Matiang'i ndiri yache chikura kete last yache aba Machoge ndiri banchorete konya taracho of course. So you see abantu banga bunabu bakagetenga ngatuatamera Matiang'i the record is there. Oyo Julius Basweti is a teacher. Okay. Biyamaro sana. Omuntu mongaini. Omuntu tako ngaine. Okay, asante sana. Doche chiaminyo kire chiaitire chitaika 30 na kyanda ntagete tebyo mwancho muligere karatua kwaniro nsipi. Oyo karakuru kumu engineer na chite skuru gotogotebi naye nyora libaga ogende ase university yatangazo mwancho muligereri asokonyara kabago konyora libaga nayo nyara kabago kogenderia masoma gwetoko tete gosoma ukekerengo gia PhD nabo kogendoro tete okara masters nabo igo undergraduate gose degree mwancho muligereri nabo kogendoro mbabwate nabo igo course ya diploma ase university yatangaza aso mwancho muligereri okonyara kabago kogenda na kwenyora libaga na konyara kabago kogenderia mirobili yago yogosoma mbiamono sana Mheshimiwa Obadia Barongo asogo chasigita seni gate. This is the first time ndangeli litukoline bona ninkorangeli Mheshimiwa ninkorangeli mbiamono sana. Thank you for honoring thank you so much. Tenga ngwabwa temiro bili kware kogenda mapemu chikoranga kiground kire movement leader movement leader a colleague a comrade. Okay, asante. Nchenguru Innocent Onyango tukubwatana na Diana Binde mule SSML ya Kabere studio. Angoje na korolire na boigo Ningoruche Ibrahim na boigo director Zack bali twabwatana na semambia bono numuswati okuru kunyambura. Tumira neli tukolyangyo tukole iki asomurubeli nsoko bwakira.
Eye Nensoko TV. Oboroso